יא יא. זאת שפרשת בהעלותך, בין איך מבוא בשם השם אין נאמען פון די ישיבה תורה האבן די גרויסע כבוד מקבל פנים צו זיין די חשובע עולם וואס איז געקומען היינט הערן לשמוע דבר השם, היינט האבן די גרויסע זכי' און כבוד צו האבן מיט אונז איינער פון די חשובע יונגעלייט ראש הכולל דברי יציב און א מגיד שיעור באגרא דפרקא, א חשובע יונגערמאן ר' יוסף פאללאק שליט"א וואס וועט רעדן פון די ענין פון היסח הדעת בברכות, יעצט האב איך א גרויסע הנאה אים אויפצורופן. ר' יוסף פאללאק שליט"א. ברשות די חשוב'ע מנהל ר' גבריאל, אלע אנדערע עסקנים, כל הקהל הקודש, מיר היינט בסייעתא דשמיא אדורכגיין א וויכטיגע הלכה, און געגעבן א נאמען אויף דעם היסח דעת במצוות. היסח דעת במצוות איז זייער א גרויסע ברייטע נושא, און מען קען אין דעם אסאך רעדן, מ'וועט פרובירן אנצוהייבן אביסל מיט די סדר שולחן ערוך, און זען לויט וויפיל די צייט פארט אריין וויפיל שמועסן מען קען מיט דעם דעקן. און וואס מיינט דאס היסח דעת? פשט אזוי, ווען א מענטש טוט א מצוה וואס די זעלבע מצוה ציט זיך פאר א לענגערע צייט, און יעדע מינוט איז ער מקיים די מצוה, אבער ס'ציט זיך פאר א לאנגע צייט, למשל א מענטש זיצט אין די סוכה אפאר שעה, צו ווייסן יעדע מינוט וואס ער זיצט אין די סוכה איז ער מקיים א מצוה, יעדע מינוט וואס ער שלאפט, ער עסט, ער דרייט זיך, א גאנצע צייט איז דא א מצוה. אז ס'דא אמאל א מצוה וואס די מצוה אליינס ציט זיך נישט אויף א זמן, אבער ער טוט נאכאמאל און נאכאמאל די זעלבע מצוה קיומיות. א מענטש וועט שעכטן א גאנצע צייט נאך עופות, טוט א גאנצע צייט די מצוה שחיטה. א מענטש וועט א גאנצע צייט אראפנעמען חלה פון א טייג, א מענטש וועט ארויפלייגן אויף צען שטיבער וועט ער ארויפלייגן א מזוזה, און אזוי ווייטער. ער טוט איבער די מצוה איינמאל און נאכאמאל. איז אויכעט אז די זעלבע מצוה איז א גאנצע צייט מקיים נאכאמאל מצות עשה דאורייתא דורך דעם וואס ער טוט א גאנצע צייט די מצוה. אבער ביי די אלע מצוות וועלכע מ'איז א גאנצע צייט מקיים נאכאמאל די מצוה, צו די מצוה ציט זיך, קען מען נישט מאכן נאכאמאל א ברכה אשר קדשנו במצותיו וצונו און נאכאמאל אשר קדשנו במצותיו וצונו, מ'קען דאך נישט, ס'איז א גאנצע צייט, ס'איז איין לאנגע מצוה, האסט שוין געדאנקט די אייבערשטער אויף דעם, ווען דען וועסטו קענען מאכן א נייע ברכה? אויב דו האסט געמאכט א הפסק, ס'האט זיך געענדיגט די ערשטע מצוה, און יעצט הייבט זיך אן די צווייטע מצוה, כ'האב מסיח דעת געווען, וכדומה, אה, דעמאלטס קען מען שוין מאכן א נייע ברכה, ווייל ס'איז שוין א נייע זאך. אבער מ'דארף וויסן אז נישט אלע מצוות זענען די זעלבע, יעדע מצוה כמעט האט אנדערע קנייטשן מיט אנדערע פרטים, פארוואס דא ביי אזא היסח הדעת דארף איך שוין מאכן א נייע ברכה, דא הייסט דאס בכלל נישט קיין היסח הדעת, דא הייסט עס יא הפסק, נישט קיין הפסק. אזוי מ'וועט זען בהמשך די שיעור איז דא פול מיט גדרים און סייגים, ווען פרובירן צו רעדן אביסל מצוות וואס אונז האמיר יעדן טאג נוגע יעדן טאג, וואס מ'דארף וויסן די הלכה ווען ס'הייסט א היסח הדעת וואס איז מצריך א נייע ברכה, און ווען הייסט נישט קיין היסח הדעת. און די ערשטע לאמיר אנהייבן מיט א טלית, אונז גיימיר יעדן טאג טוט מען אן א טלית, טלית קטן, טלית גדול, יעדע מינוט אדער יעדע סעקונדע וואס א איד גייט מיט דעם טלית איז ער מקיים א מצות עשה דאורייתא, מקיים די מצוה פון ציצית, מקיים מצות עשה דאורייתא, פון דעסט וועגן ברכות זעהט איר און איר ווייסט דאך אליינס אז מען מאכט נישט א גאנצע טאג ברכות אשר קדשנו במצותיו וצונו על מצות ציצית ולהתעטף בציצית, מען מאכט עס איין מאל א טאג, סאו לאמיר יעצט טאקע זעהן פארוואס איך מאך עס איין מאל א טאג, און ווען איך דארף עס מאכן אפילו אפשר מער ווי איין מאל א טאג, און אלעס ארום. איז די ערשטע זאך דאס איז פשוט אז יעדע בגד פון ד' כנפות א מענטש לייגט ארויף ציצית איז ער באזונדער מקיים א מצוה, עט ער אנטון צען בגדים פון ד' כנפות האט ער צען מצוות, און אזוי ווייטער, באקאנט די גדול פון ירושלים ר' חיים פנחס שיינבערג זכרונו צדיק לברכה איז געגאנגען, כ'דענק נישט כ'מיין בערך אכציג בגדים פון ד' כנפות איז ער געגאנגען מיט ציצית, געוואלט מקיים זיין אסאך מצוות, שטייט אין שולחן ערוך אז א מענטש וועלכער טוט אן אסאך בגדים איינס נאכן צווייטען, איין ברכה, מאך איין ברכה און מיט דעם האב אינזין אז דו פטר'סט די אלע מצוות, אלע וואס דו גייסט אנטון נאכדעם, אויב ס'איז נישט געווען קיין הפסק, האסט געהאט דעת אלע אנצוטון, אזוי ווי אזוי, מאך א גאנצע צייט איין, מאך איין ברכה און מיט דעם קענסטו אנטון איין בגד נאכן צווייטן. אבער אויב האב איך געמאכט א הפסק צווישן, כ'האב מסיח דעת געווען צווישן מיין ברכה און די מצוה, סאו לאמיר זאגן כ'האב אנגעטון איין בגד, אבער יעצט האב איך געהאט א היסח הדעת און איך וויל יעצט אנטון נאך א בגד, דארף איך שוין מאכן א נייע ברכה. אבער דא איז די גרויסע שאלה, און דאס גייט זיין די גרויסע שוועריקייט, וואס איז די גדר פון א היסח הדעת? וואס מיינט כ'האב מסיח דעת געווען אז איך דארף מאכן א נייע ברכה? אין שולחן ערוך שטייט אז דו האסט אנגעטון דיין ציצית, דיין טלית קטן אינדערהיים אינדערפרי און האסט געמאכט אויף דעם א ברכה, און שפעטער גייסטו אין בית מדרש און אין בית מדרש טוסטו אן די טלית גדול, שטייט אין שולחן ערוך אז איך דארף מאכן א נייע ברכה. שאלה, פארוואס דארף איך מאכן א נייע ברכה? ס'דא וואס לערנען אז וועגן די הליכה, ווייל איך בין געגאנגען א וועג, א שטרעקע פון מיין שטוב ביז אין בית מדרש, דאס האט געמאכט די היסח הדעת. ס'דא וואס לערנען ניין, הליכה הייסט נישט קיין הפסק, די הפסק איז נאר ווייל ס'איז געווען א שינוי מקומו. חיי אדם איז אויך נישט צופרידן מיט דעם, ווער זאגט שינוי מקומו? מילא האלט עס מוז זיין א שטערקערע היסח הדעת, אדער מוז זיין די בית מדרש איז זייער ווייט פון דיין שטוב. און אזוי איז דא א געטועכץ, מ'האט געברומט א שאלה אויב מ'וועט אויסרעדן צווישן אנטון איין ציצית און די אנדערע וועט עס קענען שאפן א הפסק, און אויב איך וועל אויסטון די ערשטע, די טלית קטן און אנטון די נייע, אזוי ווייטער איז דא אסאך שאלות וועלכע צו ס'הייסט א היסח הדעת אדער נישט, אבער איך וויל איך וויל איך וויל נאר גיין מיט די חלקים וואס איז שטארק נוגע אויף למעשה. סאו וואס איז יא שטארק נוגע אויף למעשה לגבי וואס וועט הייסן א היסח הדעת, איז די הלכה ווען א מענטש האט אויסגעטוען זיין טלית, ער האט אינזין געהאט איך וויל עס צוריק אנטוען, איז די שאלה ווען ער טוט עס צוריק אן צו ער דארף יעצט מאכן א נייע ברכה, למשל ס'איז שכיח ביי מענטשען, מיטן דאווענען וויל ער גיין אין בית כסא, טוט ער אויס דעם טלית, ער קומט ארויס פון בית כסא טוט ער עס צוריק אן, צו ער דארף ארויסגיין פון בית מדרש אפאר מינוט, קומט באלד צוריק אריין און אזוי ווייטער, טוט אויס די טלית, האט אינזין ער גייט עס באלד צוריק אנטון, איז דא דא א גרויסע שאלה מ'דארף מאכן א נייע ברכה אדער נישט. שיטה פון די מחבר איז סיי דא ביי טלית, מ'וועט באלד רעדן לגבי תפילין, מחבר האלט מ'דארף יעדעס מאל מאכן א נייע ברכה, יעדעס מאל האסט אויסגעטון די טלית, כ'האב אינזין געהאט איך גיי עס צוריק אנטון אין דריי מינוט ארום, ס'האט נישט צו טון, מחבר זאגט מ'דארף מאכן א גאנצע א נייע ברכה, פארוואס האלט די מחבר? און באלד רעדן אז ס'פאלט אראפ, זיכער מ'עט צוקומען צו דעם אם ירצה השם, איך רעד יעצט, נישט אראפגעפאלן, האסט אויסגעטון, כ'ווייס איך גיי עס צוריק אנטון אין דריי מינוט פון יעצט, איז די שאלה אויב איך דארף מאכן א נייע ברכה, לויט די מחבר מאכסטו א נייע ברכה, וואס איז פשט דערפון? ס'איז נישט געווען קיין היסח הדעת, כ'האב דאך געטראכט אז איך גיי עס צוריק אנטון. דער בית יוסף ברענגט א ראיה פון א גמרא אין מסכת סוכה, זאגט דער ברענגט ער א ראיה אז די גמרא דערציילט דארטן אז רבא יעדע מאל וואס איז אריינגעגאנגען אין בית כסא איז ונפיק ומשי ידיה ומנח תפילין ומברך רבא, יעדעס מאל ס'איז געגאנגען אין בית כסא, אין יענע צייטן האבן דאך געגאנגען מיט תפילין אנגעטון א גאנצע טאג, האט דאך רבא זייער גוט געוואוסט ווען ער איז געגאנגען אין בית כסא אז ווען ער גייט צוריק ארויסקומען גייט ער צוריק אנטון זיין תפילין, פון דעסטוועגן זאגט די גמרא אז ווען ער איז ארויסגעקומען, זיך צוריק אנגעטון די תפילין האט ער געמאכט א נייע ברכה, איז אויב אזוי זאגט די בית יוסף זעה איך קלאר א קלארע גמרא אז ווען א מענטש טוט אויס עפעס און האט דעת ער גייט צוריק מקיים זיין ווייטער די מצוה דארף ער מאכן א נייע ברכה, דער מחבר פסק'נט אזוי סיי אין סימן ח' בהלכות ציצית, סיי אין הלכות תפילין אין סימן כ"ה, א מענטש טוט אויס טלית אדער תפילין מיט די דעת ער טוט עס גלייך צוריק אן דארף ער מאכן א נייע ברכה. למעשה דער רמ"א דינגט זיך, דער רמ"א פסק'נט אז אויב האט ער געהאט קלאר דעת, וואס ווילסטו פון דעם מענטש, ער האט דאך קלאר אינזין געהאט אז ער גייט עס צוריק אנטוהן, זאגט דער רמ"א איך דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה, ער האט דאך געהאט דעת ער גייט עס צוריק אנטוהן, איי די גמרא האט דאך געהאט א שטארקע, א שטארקע קשיא איז געווען, א שטארקע ראיה ברענגט דער בית יוסף פון די גמרא, אז רבא יעדעס מאל וואס ער איז געגאנגען אין בית כסא זיך געוואשן די הענט האט ער געמאכט א נייע ברכה אויף די תפילין. זאגט דער דרכי משה פאר די מחבר, וואס האסטו דא צוזאמגעשטעלט טלית מיט תפילין? אזוי ווי איך האב געזאגט אנפאנג שיעור, יעדע מצוה דארף מען באזונדער דן זיין, וואס איז די שייכות מיט טלית און תפילין? תפילין טאר מען נישט אריינגיין אין בית כסא, מען טאר נישט אריינגיין אין בית כסא מיט קיין תפילין, ס'איז א דבר שבקדושה, מען טאר נישט מיט דעם אריינגיין אין בית כסא, ממילא ס'נישט קיין חילוק אז דו האסט אינזין געהאט דו גייסט צוריק אנטוהן, וואס העלפט מיך דו האסט אינזין געהאט, אבער די עצם זאך אז דו ביסט א אנוס, דו מוזט עס אויסטוהן, דאס שאפט די היסח הדעת, דאס מאכט די הפסק, ממילא איך קום יעצט צוריק און איך טוה צוריק אן די תפילין, אוודאי קומט א נייע ברכה, די רמ"א זאגט איך בין מודה צו דיך ביי תפילין, איך גיי מיך נישט דינגען מיט דיך ביי תפילין, איך גיי מודה זיין אז א מענטש גייט אין בית כסא טוט אויס די תפילין, און ער קומט צוריק דארף ער צוריק אנטוהן די תפילין, אבער וואס האט עס מיט א טלית, טלית מעג מען אריינגיין אין בית כסא. קוקט מיך אזוי אן, יא, על פי הלכה מעג מען אריינגיין מיט א טלית אין א בית כסא, איר דארפט פארשטיין וואס איז א טלית, טלית מיינט א מענטש וועלכער האט ד' כנפות דארף ער אויף דעם ארויף לייגן ציצית, האט ער נישט ד' כנפות מדאורייתא דארף ער נישט דארף ער נישט גיין מיט קיין בגד דארף ער נישט אנטון ציצית, סאו ד' כנפות איז געווען געהעריגע בגדים, סאו א מענטש איז געגאנגען אמאל, ס'האט געהאט ד' כנפות האט ער ארויף געלייגט ציצית, איר גייט אריין מיט אייער טלית קטן אין בית כסא, יא איר גייט דאך אויך אריין מיט אייער טלית קטן אין בית כסא, וואס איז די חילוק טלית קטן טלית גדול? איר זענט נישט אינגאנצן אפגעפרעגט, ווייל איר ווייסט אלע זייער גוט אז מיט א בגד של תפילה שטייט אין סימן כ"א זאל מען נוהג זיין בקדושה, און וויבאלד א טלית גדול איז מיוחד היינט צוטאגס נוצן אונז עס נאר פאר דאווענען, פארדעם א יעדע בגד וואס איז מיוחד נאר פאר דאווענען פירט מען זיך אז מען גייט נישט אריין אין בית כסא. מ'גייט נישט אריין, א מענטשן וואס זיי גייען נאר ביים דאווענען מיט א גארטל, גייען נישט אריין מיט א גארטל אין בית כסא, מענטשן וואס זיי גייען נאר ביים דאווענען מיט א שטריימל, גייען נישט מיט דעם, איר פארשטייט? אזוי ווי יעדע בגד של תפילה, וואס אויב מ'גייט מיט דעם נאר ביים דאווענען, גייט מען טאקע נישט אריין מיט דעם אין בית כסא, אבער עס איז נישט קיין פראבלעם הלכה'דיג אריינצוגיין מיט א טלית, די עצם זאך אז ס'האט ציצית, איז עס נאך אלץ א בגד, ס'מעג מיט דעם גיין אין בית כסא, איז אויב אזוי זאגט די דרכי משה, מאכט עס נישט קיין הפסק, ווען איך גיי אריין אין בית כסא און איך טוה אויס מיין טלית, וואלט איך געקענט אריינגיין מיט מיין טלית אויכעט, זייט צופרידן איך האב עס אויסגעטון, איז איך האב עס אויסגעטון און איך קום צוריק ארויס איז נישט געווען קיין היסח הדעת, און איך דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה, און אזוי פסק'נט דער רמ"א, הלכה אז מען דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה אויב מען גייט אנגעטון מיט, אויב מען טוט אויס די טלית גדול ווען מען גייט אריין בית כסא צו טלית קטן, און איך האב אינזין אז ווען איך קום צוריק ארויס גיי איך עס צוריק אנטון. יעצט איז דא נאך א הלכה וואס די רמ"א ברענגט, און די הלכה דארף האבן ביאור און מ'וועט שוין עס קומען מסביר זיין. נאכדעם זאגט די רמ"א, ויש אומרים, איך וועל קודם אנהייבן, ויש אומרים שאין מברכין אם היה דעתו לחזור להתעטף בו, דאס האבן מיר יעצט גערעדט, איך האב אינזין געהאט איך גיי עס צוריק אנטון, איז נישט קיין פראבלעם. נאכדעם ברענגט ער ויש אומרים, א דריטע יש אומרים, דווקא כשנשאר עליו טלית קטן והכי נוהגין, אז דאס איך זאג דיך אז מען דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה ווען איך בין אריין אין בית כסא איך האב עס אויסגעטון איך האב אינזין געהאט איך וועל עס צוריק אנטון, איז נאר אויב איך בין געבליבען אנגעטון מיט מיין טלית קטן, אז נישט דארף איך יא מאכן א נייע ברכה. און דאס איז א גרויסע פלא פארוואס עפעס האסט איך פריער געזאגט אז די בית כסא הייסט נישט קיין הפסק, איז די הסבר אין די רמ"א אויף למעשה אזוי ווי די ב"ח און די מגן אברהם זענען עס מסביר אז די רמ"א רעדט דא בסתמא. ווען דער מענטש האט נישט אינזין געהאט, כ'ווייס נישט, האט אויסגעטון די טלית, האסט געוואלט צוריק אנטון? כ'ווייס נישט, כ'האב נישט געטראכט, יא, ניין, כ'ווייס נישט. אויף דעם זאגט מען אים, געב א קוק, האסט אנגעהאט די טלית קטן, האסט זיך נישט אינגאנצן מסיח דעת געווען פון די מצוה, ביסט זיך נאך מקושר מיט די מצוה, האסט אנגעהאט די טלית קטן, איז דעמאלטס דארפסטו נישט מאכן קיין נייע ברכה בסתמא. אבער אויב כ'האב אויסגעטון מיין טלית גדול בסתמא, כ'האב נישט געטראכט יא ניין, כ'ווייס נישט, כ'האב נישט אריינגעקלערט, און למעשה האב איך אן מיין טלית קטן און יעצט וויל איך עס צוריק אנטון, כ'האב די טלית קטן, בין איך נישט אוועקגעגאנגען מיט די מצוה קענסטו עס ווייטער אנטון, אבער האב איך נישט די טלית קטן דארף איך יא מאכן א נייע ברכה. אונז וואס אונז גיימער אלע, ברוך השם אונז גיימער אלע מיט א טלית קטן, איז ביי אונז וועט אויסקומען אז אויב ער האט געהאט דעת ער גייט צוריק אנטון די טלית גדול דארף ער קיינמאל נישט מאכן קיין נייע ברכה. און אפילו ווען ער האט נישט געהאט דעת בפירוש צוריק אנצוטוען, ס'איז געווען בסתמא, נישט געטראכט, אפשר יא אפשר ניין, וועט ער אויך נישט דארפן מאכן קיין נייע ברכה, פארוואס? ווייל ער האט אנגעהאט די טלית קטן. אה, סאו ער פרעגט זייער א שטארקע שאלה פרעגט ער, איך זאג אז א מענטש האט געהאט דעת, ער האט עס געפלאנט צוריק אנצוטוען, נישט קיין פראבלעם, אונז דארפן נישט מאכן קיין נייע ברכה, אונז זענען אשכנזים, אונז פסק'נען ווי דער רמ"א, מ'דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה. וויפיל צייט? שעה? צוויי? דריי? למאי נפקא מינה? וואס? ער זאגט יום טוב ביי פאוזע, ווען מ'גייט ארויס ראש השנה יום כיפור, אין געוויסע שולן איז דא א פאוזע, מ'גייט אהיים, מ'קומט צוריק, איין שאלה, און נאכדעם איז דא אידען, ברוך השם פול מיט שמחות די יעצטיגע טעג, ער גייט צום שבת שבע ברכות, ער גייט צום זכור, ער גייט דא ער גייט דארט, און נאכדעם וויל ער צוריק אנטון זיין טלית, איז דא די אידען וועלכע זיי טראגן פארלאזן זיך אויף די עירוב דא אין שטאט, זיי האבן דאך נישט קיין פראבלעם, זיי האלטן די טלית אין די הענט, אבער ס'איז דא א גרויסע עולם וואס זיי ווילן זיך נישט פארלאזן אויף די עירוב, ממילא אויב אזוי ווילן זיי צוריק אנטון די טלית, די געסן א סעודה ביים שווער, די געסן א סעודה ביים טאטן, די געסן א שבת שבע ברכות, און יעצט טו איך עס אן, וויפיל איז די צייט? כ'האב געהאט דעת, כ'האב עס געפלאנט צוריק אנצוטון, אבער וויפיל? וויפיל צייט קען איך זאגן אז ס'איז נישט געווען קיין היסח הדעת? ס'איז זייער א שטארקע שאלה, און די גרעסערע פלא דערפון איז, אז חוץ די שולחן ערוך הרב שטייט נישט קיין נומבערס בכלל, און די שולחן ערוך הרב איז אויך נישט קלאר קיין נומבער, סאו לאמיר איך אייך יעצט זאגן אזוי, די לשון אז מ'גייט אין די ראשונים, מ'קוקט אריין אין די טור, די טור זאגט כגון שדעתו להחזירו מיד כגון שיכנס לבית הכסא, ער גייט אריין אין בית כסא און מ'טוט עס גלייך צוריק אן, סאו די טור האט דא געזאגט א לשון מיד, מ'גייט אריין אין בית כסא, ווי לאנג נעמט עס פאר א מענטש צו גיין אין בית כסא? יעדע מענטש, צען מינוט, פופצען, ס'קען דאך זיין ווי מ'זאגט, ס'איז דאך א געוויסע גדר, אבער געשאפט א לשון מיד, די מגן אברהם זאגט אויך א לשון מיד, די משנה ברורה, אלע גייען מיט אזא לשון מיד, ער האט געהאט דעת, ער טוט אויס די טלית, ער טוט עס גלייך צוריק אן, די משנה ברורה זאגט אזא לשון לא נשתייר הרבה, ער האט זיך נישט אויפגעהאלטן אסאך, וויפיל ווען איר זעט אזא לשון מיד, גלייך, וויאזוי וואלט איר געטייטשט מיינט מיד גלייך, וויפיל מינוט, צען מינוט, פופצען מינוט, צוואנציג מינוט, מיד, מיד מיינט דאך תיכף, ניין? מיד מיינט דאך גלייך, נישט תיכף, וואס ס'מיינט גלייך. שולחן ערוך הרב מיט א גרויסע פלא שרייבט ער דא אין הלכות ציצית, שרייבט ער כמה שעות, ער האט אינזין געהאט עס צוריק אנצוטון ד ה כמה שעות, אפאר שעה, זאגט נישט וויפיל, כמה שעות. קוקט מען אריין אין הלכות תפילין, ווייל מען וויל קענען זען, ווייל מען לערנט דאך עס ארויס אביסל פון דארטן, וויל מען זען דארטן וויאזוי דער שולחן ערוך הרב ברענגט דארטן ארויס די הלכה, שרייבט ער אז א מענטש טוט אויס די תפילין, כ'וועל באלד זאגן ווייל תפילין איז א אנדערע הלכות, אבער איך זאג נאר אלס די נקודה וואס איר האט געפרעגט וויפיל הייסט די שיעור, שרייבט ער כמו ב' וג' שעות, צוויי דריי שעה קען נאך הייסן אז ס'איז נאך מיד אז איך זאל נאך העלפן די דעת אז איך האב עס געפלאנט צוריק אנצוטון, זאל איך נישט דארפן מאכן קיין נייע ברכה. לויט דעם קומט אויס אז א מענטש עסט ביים טאטע און ביים שווער, על פי רוב נעמט נישט די סעודה מער פון צוויי דריי שעה, איז ווען ער ענדיגט עסן די סעודה קען ער צוריק אנטון די טלית, דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה לויט די רב, גייט צו א שבת שבע ברכות, א אויפרוף, דארטן שלעפט מען ארום ביז מען ענדיגט דאווענען, ביז מען שלעפט זיך צום האל, ביז מען, די גאנצע, קען עס נעמען מער פון דריי שעה, דארף מען מאכן א ברכה, א פאוזע, ראש השנה יום כיפור על פי רוב ווען ס'איז דא א שטיקל הפסק איז עס ווייניגער פון דעם, א האלבע שעה, א שעה, דארף מען נישט מאכן קיין נייע ברכה. אבער אזוי ווי איך זאג אז דאס איז נאר די שולחן ערוך הרב, די אנדערע פוסקים שרייבן נישט אזא לשון, אזא ברייטע שיעור פון צוויי דריי שעות, ס'מאכט פאר אונז א שטיקל ספק ברכות דא, ס'מאכט פאר אונז א גוטע שאלה צי מ'קען יעצט צוריק מאכן א ברכה ווען איך טוה צוריק אן מיין טלית, אדער איך גיי עס לאזן אויס, ס'איז א גוטע שאלה צו מאכן א ברכה אדער נישט. איז דא אויף דעם צוויי עצות אויב מ'וויל זיך נישט אריינלאזן אין קיין שאלה. איינס וואס דער ביאור הלכה ברענגט, און אזוי קומט אויס אין די שערי תשובה פון התבואות שור, אז א מענטש צופרי, לאמיר זאגן ראש השנה, איר ווייסט ראש השנה איז דא א הפסק, און ער וויל גיין און ער ווייסט ער גייט דאווענען שחרית קודם, ער גייט נאכדעם אהיים קומען פאוזע פאר א שעה, ער גייט צוריק קומען אין בית מדרש און צוריק אנטוען זיין טלית. ווען דו מאכסט די ברכה אינדערפרי, האב לכתחילה אינזין אז דו גייסט עס נאר, אז דו ווילסט די ברכה יעצט זאל חל זיין נאר ביז פאוזע. אדער איך האב א אויפרוף, איך האב א שמחה, איך האב א שבת שבע ברכות. וואס? די מטה אפרים לגבי די שבת זאל אזוי טון, okay, נישט געווען, שכוח. איז איך האב א שבת שבע ברכות, איך ענדיג דאווענען, און צופרי ווען איך האב געמאכט די ברכה, האב איך געזען אז ס'איז ביז נאכן דאווענען. איך גיי שפעטער אהיים, איך האב געענדיגט די שמחה, איך וויל אהיים גיין, טו עס אן און מאך א ברכה. כ'ווייס נישט, מענטשן האבן אזוי מורא צו מאכן א ברכה, וואס איז אזוי מורא צו מאכן א ברכה? ס'איז מקיים א מצוה, יעדע מינוט דו גייסט מיט דעם איז עס א מצוה. אבער זאגט ער מיר ער האט נישט אינזין לשם מצוה, האב יא אינזין לשם מצוה. איך וויל איר זאלט פארשטיין עפעס, די טלית האט גארנישט מיט די דאווענען נישט מיט די דאווענען, גראדע בשעת מען דאווענט איז דא א מנהג צו גיין מיט א טלית גדול, אבער יעדעס מאל וואס א מענטש האט א בגד פון ד' כנפות און האט אויף דעם ציצית איז מקיים דעם א מצות עשה דאורייתא, וואס איז אזוי מורא צו מאכן א ברכה? אויב דו דארפסט מאכן א נייע ברכה, האב יא אינזין לשם מצוה, איר פארשטייט? איך זאג, מען האט יא אינזין לשם מצוה, מען איז מקיים די מצוה, מען מאכט א ברכה. דאס איז געווען ווען עס איז א גרויסע הפסק, דאס איז איין וועג. אדער דא נאך א וועג, שטייט אין תשובת חלקת יעקב שרייבט ער, אז דאס איז זיכער אז איך האב געהאט א היסח הדעת, דארף איך מאכן א נייע ברכה. נאר ווען איך האב געהאט דעתו, דארף איך נישט מאכן קיין נייע ברכה. זאגט די חלקת יעקב, נעם דיין טלית, fold עס, האסט געענדיגט דאווענען, לייג עס צוזאם, לייג עס צוזאם, שבת איז דאך הלכה מען לייגט עס נישט ביי די קנייטשן, אבער עכ"פ, איך לייג עס צוזאם אויף א אופן וואס מען מעג עס שבת צוזאמלייגן אדער אינמיטן וואך ווען איך ווייס איך דארף ארויסגיין צווישן שחרית און מוסף ראש חודש, ווען עס זאל זיך מאכן, לייג עס צוזאם, איז עס זיכער א היסח הדעת. משנה ברורה זאגט אז מען צוזאמלייגן די טלית איז א מעשה פון א היסח הדעת, מילא איז א מעשה פון א היסח הדעת, קען איך נאכדעם מאכן א נייע ברכה. ווילט איר מיר פרעגן אפשר א ברכה שאינה צריכה, אפשר וואלט עס נישט אויסגעפעלט? די תירוץ איז אז ווען ס'קומט צו שבת און יום טוב קען מען מיקל זיין ווען ס'איז דא שאלות און ברכות, כאטשיג דאס איז אליינס א שמועס פאר זיך וויפיל מ'קען מיקל זיין, כאן די מחלוקת די של"ה, מטה משה, מגן אברהם רי"ט ו' און סימן מ"ו אין אפאר פלעצער איז דא א שאלה אום שבת למשל צו א מענטש מעג לכתחילה, ער ווייסט ער וויל עסן watermelon נאכן סעודה, צו ער מעג לכתחילה קודם בענטשן כדי ער זאל קענען מאכן נאכן א פאר ברכה א נאך ברכה וכדומה, צו ער קען עס לכתחילה הייסן מ'זאל עס אריינברענגען שפעטער, איז דא אין דעם א מחלוקת וויפיל איך קען מאכן א ברכה שאינה צריכה אדער נישט, אבער דאס איז אויף אזא מין אופן איז לכולי עלמא איז קען מען מיקל זיין און מ'קען מאכן א נייע ברכה, איז נוגע לגבי די בשמים, נייע ברכות דארטן, אבער. אזא מין אופן אז ס'האט געהאט א ריכטיגע היסח הדעת וואס בפשטות קוקט אויס אז מיד מיינט גלייך, און אז ס'איז אריבערגעגאנגען א שטיק צייט איז א הפסק, קען מען טון איינע פון די צוויי עצות, אדער נאכאמאל אינזין האבן צופרי פון מסיח דעת, איך גיי עס נאר אנטון נאר ביז נאך שחרית, אדער די צווייטע עצה איך לייג עס צוזאם, וואס דעמאלטס זיך דארפן מאכן א נייע ברכה. so לאמיר פאר מיר גייען מיר ווייטער כדי נישט ווערן צומישט אלעמאל לאמיר מאכן א שטיקל סיכום וואס אונז האמיר געזען לגבי א טלית, האמיר געזען אזוי, אז אויב כ'האב זיכער מסיח דעת געווען, אויסגעטון די טלית, כ'האב עס נישט געפלאנט אנצוטון, מאכט זיך א מענטש, ער ענדיגט דאווענען, ער האט יעצט דריי קדישים און ער דארף אהיים גיין און דא איז ווי איך יעצט שלעפן מיין טלית, כ'מסיח דעת, כ'לאז עס דא אין בית מדרש. נאכדעם האט ער decided אז ווייסט וואס, בית מדרש, פארלוירן ווערן, ווי וועל איך עס טרעפן נאכדעם, כ'ווייס נישט אויב איך קום דא צוריק מארגן דאווענען, וכדומה אזא מין זאך, טוט עס צוריק אן, זיכער א נייע ברכה, איך געהאט ריכטיג היסח הדעת. אמאל איז דא א איד נאכן דאווענען טוט אויס די טלית, דא א ברית אין בית מדרש, האט נישט גע'חלומ'ט אז מען גייט אים געבן א כיבוד, נישט איינגעפאלן, ער בכלל נישט קיין, די זיידע האט נישט מסיח דעת געווען, אפילו ער טוט אויס די טלית, ער וויל נאך באקומען די כיבוד, די עלטער פעטער אויך אפשר, איז מסופק, עס איז מסופק, אבער סתם א מענטש, א פעטער, ער האט בכלל נישט אינזין געהאט, טוט אויס די טלית, נאר מען רופט אים אויס, רופט אים אויס, פארשטייט זיך אז ער וויל עס אנטון לשם מצוה און ער מעג עס אנטון לשם מצוה, טוה צוריק אן די טלית, מאכן א ברכה, כ'האב עס צוזאם געלייגט, געפאלדט די טלית, א ריכטיגע היסח הדעת, טוסט עס צוריק אן, מאך א ברכה. סאו ווען כ'האב זיכער געהאט א היסח הדעת, איז נישט דא וואס צו רעדן אז מען מאכט א נייע ברכה. אויב כ'האב זיכער נישט געהאט קיין היסח הדעת, כ'האב עס זיכער אינזין געהאט צוריק אנצוטון, למשל כ'בין געגאנגען אין בית כסא אינמיטן דאווענען, כ'טו אויס מיין טלית אויפן זייט, איך קום צוריק אריין, איז זיכער אז איך מאך נישט קיין נייע ברכה. אפילו די בית כסא האט גענומען א האלבע שעה, ווי לאנג ס'נעמט א בית כסא, אדער איז ארויס פאר פאוזע א האלבע שעה וכדומה, ס'איז נישט צו לאנג, איז זיכער אז מ'דארף, איז דארף מען זיכער נישט מאכן קיין נייע ברכה. ווען ס'איז שוין א לענגערע צייט, ווי אזוי ווי כ'האב אייך געזאגט, איך קען אייך נישט זאגן אין מינוטין, ווען ס'איז שוין ערגעץ, לאמיר זאגן, פון א דריי פערטל שעה, א שעה, ביז צוויי דריי שעה, די שולחן ערוך הרב, איז א ספק, א גרויסע ספק, דא שולן וואס די פאוזע איז א שעה צייט וכדומה, האט א קידוש נאכן דאווענען טוט זיך אויף א שעה צייט, ווען ס'איז א שעה צייט איז א ספק, קען ער עס אדער אנטוהן זיך פארלאזן אויף די שולחן ערוך הרב אלס ספק ברכות להקל און עס צוריק אנטוהן אן א ברכה, אדער קען ער טוהן די עצה וואס האמיר געשמועסט אז צופרי בשעת ער האט עס אנגעטוהן אינדערפרי האט ער אינזין געהאט דאס איז נאר ביז נאכן דאווענען ביז נאך שחרית, אדער איך לייג עס צוזאם, איך ענדיג עסן די סעודה, צו איך ענדיג איך קום יעצט צוריק נאך פאוזע, מאך איך רואיג אויף דעם א נייע ברכה, און לכולי עלמא קען מען אזוי טוהן, ווייל כ'האב געמאכט א היסח הדעת און דו מעגסט דיך גורם זיין צו מאכן אזא היסח הדעת. דער ביאור הלכה זאגט די עצה אז אפילו ווען א מענטש גייט אריין אין מרחץ לגבי א טלית קטן ווי לאנג נעמט שוין א שאוער, זאגט ער אויך אז מען מעג עס טון אזוי, איז כל שכן ווען ס'איז א לענגערע הפסק קען מען רואיג טון אזוי און מאכן אזא היסח הדעת. יעצט רבותי לאמיר יעצט אבער צוריק גיין צו תפילין, איך האב נישט פארגעסן זי האט געפרעגט וועגן א טלית גליטשט זיך אראפ, אבער איך וויל נאר א מינוט צוריק גיין צו תפילין, ווייל אונז האמיר יעצט עס צוגעגליכענט, די שאלה האבן מיר צוגעגליכענט צו תפילין. אין הלכות תפילין אין סימן כ"ה איז קלאר גע'פסק'ענט, ווייל אונז האבן דאך געזען א גמרא, רבא, רבא איז יעדעס מאל איז געגאנגען אין בית כסא, איז צוריק געקומען, זיך נאכאמאל געוואשן די הענט, און נאכאמאל געמאכט א ברכה. סאו אזוי שטייט טאקע אין סימן כ"ה, אז ווען א מענטש גייט אין בית כסא און ער טוט אויס די תפילין, און ער קומט צוריק, דארף ער מאכן א נייע ברכה. נישט נאר ווען א מענטש גייט אין בית כסא, שולחן ערוך שטייט אויכעט, נשמטו ממקומן, כ'האב די תפילין דארף דאך ליגן דא צווישן די אויגן בין עיניך, ליגן אויף די מקום השערות, נישט אראפ, נישט יוצא די מצוה, דארף זיין אויבן די מקום השערות, דא דארף עס אויך זיין אויפן פלאץ, נשמטו ממקומן, תפילין האט זיך אוועקגערוקט, כ'רוק עס צוריק, שטייט אין שולחן ערוך, ס'איז היסח הדעת, מסיח דעת געווען, כ'האב נישט געוואוסט אז די תפילין רוקט זיך אוועק פון פלאץ, כ'רוק עס יעצט צוריק אויפן פלאץ, נייע ברכה, פשי, שטייט אין שולחן ערוך מ'דארף מאכן נייע ברכות, אונז האבן געזאגט אז ס'איז א גמרא, ס'איז א גמרא מפורשת מסכת סוכה דף מ"ו, אז מ'דארף מאכן א נייע ברכה, רבא יעדעס מאל ס'איז צוריקגערוקט די תפילין ממשמש געווען בתפילין, האט ער געמאכט א נייע ברכה, און אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, וואס איז די חילוק פון טלית? ווייל מיט א טלית האב איך געמעגט אריינגיין אין בית כסא מעיקר דדינא, תפילין האב איך נישט געמעגט אריינגיין, כ'האב עס געמוזט אויסטון, פארדעם דארף איך מאכן א נייע ברכה. איך וויל אייך פרעגן. מוזט מיר נישט ענטפערען, איר טוט אזוי? אויב איר טוט אויס אינמיטן דאווענען איר דארפט אין בית כסא און איר טוט אויס די תפילין איר לייגט עס אראפ, איר קומט צוריק פינף מינוט שפעטער מאכט איר א ברכות אויפן תפילין? וואס זאגט די עולם? קיינער מאכט נישט קיין ברכה, א גאנצע בית מדרש דא בלי עין הרע, קיינער מאכט נישט קיין ברכה, ס'איז הלכה מפורשת, פשט איז שולחן ערוך, איז שולחן ערוך הרב, משנה ברורה, דרך חיים, וועם איר ווילט, אלע פוסקים נעמען אזוי אן, איז אינטערסאנט אז די וועלט מאכט נישט קיין ברכה. ס'איז א אלטע זאך אז די וועלט מאכט נישט קיין ברכה, איר זעט דאך וואס די וועלט איז נישט פאלש, יא? וואס איז פשט דערפון? וואס וואס זאגט איר? נישט איז דא א מגן אברהם, די מגן אברהם זאגט אז ס'קען זיין אז ס'איז נישט ממש דומה צו די צייטן פון די גמרא, די גמרא'ס צייטן זאגט די מגן אברהם, דו ווייסט ווי די בית כסא איז געווען? ווייט אוועק, אינדערויסן פון שטאט, מ'האט געדארפט גיין א ווייטע מהלך ביז מ'איז צוריק געקומען, דאס איז געווען א עכטע היסח הדעת, פארדעם זאגט די גמרא אז מ'מאכט א נייע ברכה. אבער היינט וואס די בית כסא זענען ממש נאנט און איך טוה עס אויס, זאגט די מגן אברהם אפשר, בדרך אפשר, אפשר דארף מען נישט מאכן קיין נייע ברכה ווען איך טוה עס צוריק אן. שיינע סברה זאגט די מגן אברהם, יא, שיינע סברה. אבער די גרויסע קשיא אויף דעם מגן אברהם איז, דער רבי עקיבא אייגער פרעגט, ווי קומט דא יעצט אריין צו איך דארף גיין ווייט אדער נישט ווייט, סאו האבן מיר גערעדט יעצט אז די נקודה איז צו איך בין אנוס אדער נישט, א טלית מעג איך אריינגיין בית כסא, מיט תפילין טאר איך נישט אריינגיין בית כסא. זאגט דער רבי עקיבא אייגער, דו מיינסט אמאליגע צייטן ווען די בית כסא'ס זענען געווען ווייט אוועק פון די שטאט, מיינסטו אז מענטשן האבן געלאזט די תפילין אינדערהיים? ברענג א ראיה פון א גמרא אין מסכת ברכות, וואס זאגט די גמרא? די גמרא זאגט ווען מען קומט אן די ד' אמות נאנט צום בית כסא זאל מען שוין אויסטון די תפילין. זעט מען דאך אז מען איז געגאנגען ביז נאנט די בית הכסא געגאנגען תפילין, די לעצטע מינוט האט מען עס געגעבן א טו אויס, ווי קומסטו מיר זאגען די מגן אברהם אז היינט אז די בית הכסא'ס זענען נענטער און מען טוט עס צוריק אן דארף מען נישט מאכן קיין נייע ברכה? ער פארשטייט נישט די מגן אברהם, און די אמת איז אז די פוסקים פארשטייען נישט די מגן אברהם, פון דעסטוועגען זאגט די פרי מגדים אויף די מגן אברהם והכי נוהגין. ער ווייסט נישט, אזוי פירט זיך די וועלט, אזוי ווי האט אלע געזאגט, אז איר מאכט נישט קיין ברכה ווען איר טוט צוריק אן אייער תפילין, ווען איר קומט צוריק אויפן פלאץ, מאכט נישט קיין נייע ברכה, והכי נוהגין, זאגט די פרי מגדים, ס'דא פארשידענע הלכות וואס עס שטייט אז מען וואלט געדארפט אזוי טון, מען וואלט אזוי געדארפט טון, און אויב ס'איז קלאר, ברור, קיינער דינגט זיך נישט, איז ווי מען זאגט דארף מען טאקע אזוי טון, דארף א מענטש זיך טוישן, פאר דעם לערנט מען זיך, ללמוד איז על מנת לעשות, מען וויל זיך מקיים זיין, פאר דעם קומט איר צום שיעור, מען וויל, מען וויל טאקע וויסן, אפשר טו איך עפעס נישט גוט. אבער ווען ס'קומט צו א הלכה וואס מ'זעהט אז שוין הונדערטע יארן וואס ס'איז שוין אזוי, פרי מגדים זאגט שוין והכי נוהגין, די מגן אברהם האט זיך שוין געמוטשעט צו ענטפערן, איז אפילו להלכה קומט אויס אנדערש, אבער מ'קען, ווי מ'זאגט, די וועלט פירט זיך ווייטער אזוי, ס'איז עמד דבר ווייטער אזוי ווי ס'איז. איז נאכאמאל, א מענטש וועט מיר זאגן ער וויל מאכן א ברכה, איך טו אלעס די פסקים פון משנה ברורה, זאג מיר ווי אזוי מ'פסק'ענט, יא. ס'שטייט אין די מחבר, טורי זהב, די אלע פוסקים אזוי, אלע פוסקים וועל איך זאגן פסק'ענען אזוי, אז מ'דארף מאכן א ברכה ווען מ'טוט צוריק אן די תפילין ווען איך בין אריין אין בית כסא, די טלית נישט, ווייל כ'האב געמעגט מיט דעם אריינגיין אין בית כסא, אבער די תפילין יא. צו איך וועל דיך הייסן אז זאלסט טוישן פון דיין מנהג, כ'הייס דיך נישט טוישן, ווייל איך זע אזוי האט מען זיך געפירט, איך זע מ'האט נישט געמאכט, און אפילו מ'איז מעורר פארוואס מ'מאכט נישט, אבער למעשה האט מען נישט געמאכט, איר פארשטייט? למעשה האט מען נישט געטון אזוי. איך דערמאן מיך יעצט א די פאריגע שיעור וואס כ'האב דא געזאגט, האב איך געזאגט אז לגבי בודק זיין די ציצית שבת, אלע פוסקים נעמען אן מ'זאל עס בודק זיין, די ביאור הלכה מוטשט זיך זייער שטארק פארוואס די וועלט איז היינט נישט בודק, אבער למעשה איז די מציאות די וועלט איז נישט בודק, גיי איך אייך נישט הייסן בודק זיין, זאלט איר ווייטער נישט בודק זיין, וועט זיך דארפן ווייטער מוטשענען, עס איז זיכער געווען א טעם, צו ווייל מען האט מורא מאכן א קשר וכדומה, באט ס'איז דא אזא זאך ווי ס'איז א אלטע מנהג, אזוי איז געווען, איז ווייטער יש על מי לסמוך, איז איך האב קיינעם נישט געהייסן טוישן, אבער איך זאג אייך נאר אז איינער וועלכער מאכט א ברכה אויף די תפילין טוט ער אזוי ווי ס'שטייט אין שולחן ערוך, טוט אזוי ווי ס'שטייט אין די פוסקים. אבער יעצט וויל איך צוריק גיין צו די אנדערע הלכה פון תפילין, נאך וועט מען צוריק גיין צו די נשמטו ביי די טלית. שטייט אין שולחן ערוך קלאר, נשמטו ממקומן. כ'האב די תפילין ליגט בין עיניך, ליגט דא צווישן אויף די קאפ, די מקום השערות, מקום של מוחו של תינוק רופס, ליגט די תפילין, ס'איז נשמטו ממקומן. איך רוק עס צוריק, שולחן ערוך שטייט איך דארף מאכן א נייע ברכה. דארף מאכן א נייע ברכה. איינער פון אייך מאכט א נייע ברכה, דא וועט איר מיר אלע מודה זיין פה אחד, קיינער מאכט נישט קיין נייע ברכה ווען מען רוקט צוריק די תפילין אויפן פלאץ. פארוואס טו איך אנדערש ווי עס שטייט אין שולחן ערוך? שולחן ערוך שטייט דאך בפירוש זאל יא מאכן א ברכה. אויף דעם ברענגט די מגן אברהם א של"ה, און דאס ברענגען שוין יא אלע פוסקים די של"ה. די של"ה זאגט אז אמאליגע צייטן מען איז געגאנגען מיט תפילין א גאנצע טאג, געגאנגען מיט תפילין א גאנצע טאג, ס'האט זיך אוועקגערוקט אין די פלאץ, שוין, ער האט שוין לאנג נישט געטראכט פון די תפילין מסיח דעת געווען. היינט גייען אונז נאר מיט תפילין, וויבאלד אונז האבן היינט מורא אלס גוף נקי, איז ממילא גייען אונז היינט נאר מיט תפילין ווען? נאר ביים דאווענען. קומט אויס ווען איר מאכט א ברכה צופרי אויף די תפילין, ווען איך טו אן מיין תפילין אינדערפרי, האב איך אינזין געהאט אז איך וויל גיין מיט די תפילין גאנצע דאווענען, און איך בין נישט מסיח דעת פון דעם, אפילו עס וועט זיך אוועקרוקן פון די פלאץ זיך עס צוריקרוקן, איך בין נישט מסיח דעת, ווייל איך פלאן צו גיין מיט די תפילין א גאנצע טאג. דאס איז די סיבה פארוואס די של"ה זאגט פארוואס די וועלט מאכט נישט קיין נייע ברכה אויב מען רוקט צוריק די תפילין אויפן פלאץ ווען ס'איז אוועקגעגאנגען פון די פלאץ. שולחן ערוך הרב אינטערסאנט לייגט צו נאך עפעס אזא ווארט לייגט ער אויך צו און די מענטש פילט ער פילט ווי ס'רוקט זיך אוועק מילא האט ער גלייך דעת צוריק צו רוקן. ס'איז א חידוש כ'וועל עס באלד נוצן לגבי טלית אבער על כל פנים אזוי שטייט ווייל ס'איז נשמטו ממקומן די גאנצע דאווענען האט די מענטש אינזין ער פלאנט עס צוריק אנצו ביי דעם פירט מען זיך אז אונז מאכן נישט קיין נייע ברכה ווען אונז רוקן רוקן צוריק די תפילין אויפן פלאץ בשעת דאווענען. איינמאל ס'איז נאכן דאווענען, כ'האב שוין געענדיגט דאווענען, און יעצט די תפילין האט זיך אוועקגערוקט פון דיין פלאץ, קענסט, ס'איז א שאלה אויב דו קענסט יעצט צוריק רוקען, ווייל דו טוסט עס שוין געווענליך אויס, האסט דיך פונקט יעצט דא פארשמועסט. אויב דו ביסט, האסט א קביעות, יעדן טאג לערנסטו די חק מיט דיין תפילין, דו ביסט מעביר סדרה מיט תפילין, איז כאילו איך האב געהאט דעת. אבער אויב ניין, מהיכי תיתי, ס'קען זיין איך וואלט עס שוין אויסגעטון, רוק עס שוין נישט צוריק, ווייל דו לייגסט זיך אריין אין א שאלה צי איך קען, דארף יעצט מאכן א נייע ברכה אדער נישט. יעצט, איינמאל איר זענט קלאר מיט די יסודות אין תפילין, לאמיך יעצט צוריק גיין צו די הלכות פון טלית. שולחן ערוך שטייט, אונז האבן פריער גערעדט, א מענטש טוט אויס די טלית, כ'האב עס אינזין געהאט איך גיי עס צוריק אנטון, נישט קיין היסח הדעת, און איך דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה. וואס וועט זיין, דער איד דארטן האט פריער געפרעגט אויב ס'איז נשמטו, האלט אינמיטן דאווענען, גיי מיט א שיינע גרויסע טלית, אופס, זיך געבן א גליטש אראפ, ס'האט זיך אראפגעגליטשט פון די פלאץ, דארף איך מאכן יעצט א נייע ברכה, אדער איך דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה? עס שטייט אין שולחן ערוך, איך ליין די לשון, אם נפלה טליתו שלא במתכוון וחוזר ומתעטף, צריך לברך, אז איך האב נישט אינזין געהאט עס אויסצוטון, נאר ס'האט זיך פון זיך אליינס געגעבן א גליטש אראפ. איך טו עס צוריק אן, זיי מוחל, נאכער מאך א נייע ברכה, און דער מחבר האלט אז נאר אויב ס'איז אראפגעפאלן די גאנצע טלית, אויב ס'איז אראפגעפאלן נאר רוב, כ'האב עס די לעצטע מינוט געגעבן א כאפ, ס'איז נאר רוב, דארף איך נישט מאכן קיין נייע ברכה, טורי זהב דינגט זיך אין דעם, די גר"א, די אדרא, איז דא אין דעם א שמועס, אבער על כל פנים אזוי די טלית גליטשט זיך אראפ, דארף מען מאכן א נייע ברכה, אזוי שטייט אין שולחן ערוך. יעצט לכאורה פארוואס דינגט זיך נישט דא די רמ"א? פריער האט דאך די רמ"א געזאגט אז ווען א איד גייט אין בית כסא און ער טוט אויס זיין טלית און ער האט אינזין ער גייט עס שפעטער צוריק אנטוהן דארף ער נישט מאכן קיין נייע ברכה, פארוואס דא די רמ"א דינגט זיך נישט? דא איז די רמ"א מסכים צו די מחבר אז ווען א טלית גליטשט זיך אראפ און איך טוה עס צוריק אן דארף איך מאכן א נייע ברכה, וואס איז פשט דערפון? וואס דינגט זיך נישט דא די רמ"א? וואס זאגט איר? וואס טראכט איר? וואס זאל זיין דא אנדערש און ווען איך האב אויסגעטוהן די טלית איך האב אינזין געהאט עס צוריק אנצוטוהן? זייער גוט, דאס איז זייער גוט, די חילוק איז זייער גוט. דארטן, איך ווייס, איך ווייס וואס גייט פאר מיט מיר, איך דארף יעצט צום בית כסא, איך טו אויס מיין טלית, איך גיי עס צוריק אנטון, איך קום באלד צוריק. איך גיי ארויס, איך דארף ארויסגיין אין בית מדרש, איך האב א וויכטיגע phone call, די טעלעפאן דארף זיין פארמאכט אינמיטן דאווענען, אבער לאמיר זאגן ס'האט זיך געמאכט א emergency וכדומה, איך דארף עפעס גיין און איך קום צוריק, איך דארף גיין זוכן וואו מיין קינד שפילט זיך אינדערויסן. קיצור, איך טו אויס מיין טלית, איך האב אין דעת איך גיי עס צוריק אנטוהן, שטייט אין דער רמ"א, איך דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה, איך האב דאך בפירוש אינזין געהאט איך גיי עס צוריק אנטוהן, אבער דא, ס'האט זיך געגעבן א גליטש אראפ, וואס האקסטו מיך אין קאפ האסט געהאט דעת, ווי האסטו געהאט דעת? האסט דען געוואוסט ס'גייט אראפפאלן? האסט רוח הקודש? האסט געוואוסט ס'גייט אראפפאלן? האסט דאך אפילו נישט געוואוסט ס'גייט אראפפאלן, האסט דאך זיכער געהאט א היסח הדעת, האסט זיכער געמאכט א היסח הדעת, איז דער רמ"א מודה דא צו די מחבר אז מ'דארף מאכן א נייע ברכה. און יעצט וועל איך אייך פרעגן די דריטע מאל די שאלה, אנטשולדיגטס אז איך מיש מיך אריין אין אייער פריוואטע ביזנעס, ווען אייער טלית גליטשט זיך אראפ אינמיטן דאווענען, יעדער האט שוין אמאל געהאט, ס'האט זיך געגעבן א גליטש אראפ, בטעות, ס'איז געווארן stuck, פארהאנקערט וכדומה, האט איר געמאכט א נייע ברכה ווען מ'טוט עס צוריק אן די טלית? הא? אפאר זאגן יא. אפאר זאגן יא. נו, וואס זאגן די אנדערע? ניין אפשר. אדער זיי האבן קיינמאל נישט געהאט אזא שאלה, זענען זייער lucky וואס נאך קיינמאל נישט געהאט אזא זאך. וואס? ער טוט אן א אנדערע טלית. א idea, לייגט מען זיך נישט אריין אין קיין שאלות. איז איך וויל אייך זאגן אזוי, אז ס'איז ווייטער, אויב מ'וויל טוהן אזוי ווי ס'שטייט אין שולחן ערוך, ס'איז אינטערסאנט די שאלות זיך רעדן, צו רעדן ווי מ'זאגט די הלכה וואס שטייט אין שולחן ערוך און אזוי, צו מ'קען פארענטפערן די מנהג העולם. איז דא אסאך וואס מאכן טאקע א ברכה, ביי דעם האב איך געהערט פון אסאך זיי מאכן א ברכה, ס'פאלט אראפ די טלית, זיי ווייסן שטייט אין שולחן ערוך מ'דארף מאכן א נייע ברכה. למעשה. איז דא פארשידענע צדדים להקל נישט צו דארפן מאכן קיין ברכה אפילו אויב די טלית גליטשט זיך אראפ. פארוואס? די ערשטע זאך איז, וואס איז די הלכה ווען די מענטש האט אויסגעטון די טלית נאכן דאווענען און ער האט נאכנישט געוואוסט ער גייט עס צוריק אנטון, ער גייט עס לאזן אין בית מדרש בסתמא. ער האט אויסגעטון די טלית, ער ווייסט נאכנישט זיין פלאן, קודם יעצט איז דא א קידוש, קודם דארף מען עסן רואיג, די טלית אראפ, ער וועט שוין באלד זען וואס מען טוט ווייטער, און וואס איז די הלכה, האט מען געזאגט אז דא וועט זיך ווענדן אויב ער האט אן די טלית קטן אדער נישט, האט ער אן די טלית קטן איז ער נישט אינגאנצן אוועק געגאנגען פון די מצוה, דעמאלטס דארף איך נישט מאכן קיין נייע ברכה, האט ער נישט קיין טלית קטן איז דעמאלטס בסתמא דארף ער יא מאכן א ברכה. זאגט די מחצית השקל, איין מינוט, פארוואס ווען די טלית גליטשט זיך אראפ איז עס ערגער ווי בסתמא? פארוואס איז עס ערגער ווי בסתמא? ס'האט זיך אראפגעגליטשט, ס'האט זיך בסתמא געגעבן א גליטש אראפ, זאג בסתמא, ס'איז נישט ערגער פון בסתמא, ס'האט זיך געגעבן א גליטש אראפ, און כ'האב די טלית קטן, און אויב די טלית קטן העלפט בסתמא, וואלט עס אויך דא געדארפט העלפן בסתמא, דאס איז די מחצית השקל טענה'ט. און די דבר פלא, ס'איז מיר ממש א פלא, משנה ברורה ברענגט אראפ די הלכה, פסק'נט ער, משנה ברורה זייער שטארק אז אויב די טלית זיך געגעבן א גליטש אראפ דארף מען מאכן א נייע ברכה, און משנה ברורה שרייבט אפילו אויב ער האט אנגעטון די טלית קטן, בין איך דאך נייגעריג פון ווי נעמט עס די משנה ברורה אפילו האט מען די טלית קטן, קוקט מען דאך אין שער הציון, שרייבט ער פשוט, ער געבט מיך אפילו נישט קיין מראה מקום ווי איך קען דאס זען, פשוט אז אפילו ער האט אנגעטון די טלית קטן העלפט עס נישט דא, משנה ברורה האט געזען יעדע מחצית השקל האט ער געזען, ער ברענגט דאך אים הונדערטער מאל. אבער דא שרייבט ער פשוט, ער דערמאנט אפילו נישט, ער האט געהאלטן ס'איז אזא מין דבר פשוט, אז ווען די טלית גליטשט זיך אראפ דארף מען מאכן א נייע ברכה, אז ער וויל אפילו נישט אראפברענגען דעם מחצית השקל, אז אויב מ'האט אן א טלית קטן, דעמאלטס דארף איך נישט מאכן קיין נייע ברכה. So קודם האבן אונז געזען, מחצית השקל איז געווען א ווי מ'זאגט, מ'קען, ברענגט ער די סברה, אז א מענטש האט אן א טלית קטן, זאל מען נישט דארפן מאכן קיין נייע ברכה. און יעצט וועל איך אייך זאגן נאך א סברה, און דאס וועט איר פארשטיין פארוואס כ'בין קודם געגאנגען צו הלכות תפילין. דאס איז דער רבי עקיבא אייגער. זאגט דער רבי עקיבא אייגער, איין מינוט, ווען די תפילין געט זיך א גליטש אוועק פון די פלאץ, די תפילין געט זיך א רוק אוועק פון די פלאץ, וואס האט מען דען געזאגט? אין שולחן ערוך שטייט אויך אז מען דארף מאכן א נייע ברכה, ווען איך רוק צוריק די תפילין בין עיניך, ווען איך רוק עס צוריק אויף פלאץ שולחן ערוך שטייט אויך מען דארף מאכן א נייע ברכה, פון דעסט וועגן מאכט איר נישט קיין נייע ברכה. פארוואס מאכסטו נישט קיין נייע ברכה? זאגט דער רבי עקיבא אייגער, ווייל דו געדענקסט א של"ה, וואס די של"ה זאגט אז אינמיטן דאווענען איז דעתו, האט ער אינזין אז די גאנצע דאווענען וויל ער גיין אנגעטוען מיט תפילין, איך דאווען א גאנצע דאווענען מיט תפילין, אזוי שטייט אין שולחן ערוך, אז ביי קריאת שמע און דאווענען דארף מען גיין מיט תפילין, איך גיי נישט מיט דעם א גאנצן טאג אבער בשעת'ן דאווענען גיי איך, ממילא אויב אזוי איז כאילו איך האב געהאט דעת אז איך רוק עס צוריק, און ביי תפילין מאכט קיינער נישט קיין ברכה ווען ער רוקט עס צוריק אויפן פלאץ. וויל דער רבי עקיבא אייגער, ער זאגט עס בדרך אפשר, אבער למעשה שטעלט ער עס צו, זאגט דער רבי עקיבא אייגער אז לויט יענע יענע של"ה וואלט מען ביי א טלית אויב ס'פאלט אראפ נאך אינמיטן דאווענען נישט געדארפט מאכן קיין נייע ברכה, ווען ס'פאלט אראפ נאכן דאווענען, מ'איז אויפן וועג אהיים פון שול און ס'פאלט אראפ, צו מ'האלט שוין ביי קידוש נאכן דאווענען, צו ביי שמחה, פאלט אראפ איז א צווייטע מעשה. אבער אויב איך בין נאך יעצט אינמיטן דאווענען, כ'האלט נאך אינמיטן דאווענען, און אמאל א מענטש געט זיך נישט קיין עצה, נעמט ארויס די ספר תורה, האב איך שוין געזען מענטשן אזוי, קוים וואס ער קען עס האלטען און דארף זיך נעמען די כתר, איז די אידן וואס זיי לייגן אריין אזוי די ציצית אין די גארטל, פאלט עס נישט אזוי שנעל אראפ, אבער די אנדערע אידן וועלכע זיי גייען אין דעם איז דא צוויי מנהגים, ס'איז אויך ביידע זענען הייליגע מנהגים, איז די אידן וואס גייען אזוי מיט די טלית און ס'הענגט אזוי, זייער שכיח, ס'געט זיך א רוק אראפ, ער פרובירט ער האלט ער שלעפט ער פאקט אוועק די סידורים נאכן דאווענען, ער קען נישט, ער געט א פאל אראפ, אינמיטן שמונה עשרה האט זיך צופיל געשאקלט, ס'פאלט אראפ, סאו לויט רבי עקיבא אייגער, יעדעס מאל וואס ס'איז אינמיטן דאווענען, דארף מען נישט מאכן קיין נייע ברכה ווייל ס'איז נישט אנדערש ווי תפילין וואס האט זיך אינמיטן דאווענען אוועקגערוקט פון די פלאץ, האבן מיר שוין די צווייטע טעם צו פארענטפערן די אידן וועלכע זיי מאכן נישט קיין ברכה. און יעצט איז די דריטע, וואס עס שטייט אין תשובת מהרש"ג, ענליך זאגט ר' מאיר אריק, זאגט ער אזא סברה, זאגט ער, וואס וועט זיין די הלכה ווען א מענטש וואלט געכאפט אינמיטן זיין תפילין רוקט זיך אוועק פון פלאץ, טראכט ער אז אוי ס'רוקט זיך אוועק פון די פלאץ איך פלאן עס צוריק צו לייגן, דאך זיכער אז ס'איז דעתו להחזיר. די גאנצע שאלה ווען ס'האט זיך געגעבן א גליטש אראפ, כ'האב נישט געכאפט, אבער עס איז דעתו להחזיר האבן מיר געשמועסט נישט דא וואס צו רעדן, ווען איך טוה אויס מיין טלית איך גיי אין בית כסא און איך גיי עס צוריק אנטוהן לויט קיינעם דארף איך נישט מאכן קיין נייע ברכה ס'איז דעתו להחזיר. זאגט מהרש"ג א כאפ, זאגט ער עס איז נישט אייביג, זאגט ער בדרך כלל ווען די טלית הייבט זיך אן אראפצוגליטשען בדרך כלל נעמט עס צוויי צען סעקאנדס, און ביי די פיפטע סעקאנד כאפ איך שוין וואס דא גייט פאר, איך כאפ שוין אז מיין טלית הייבט אן זיך אראפצוגליטשען און איך קען מיך נישט העלפען, איך האלט די סידור אין מיין הענט, צו איך האלט א ספר תורה אין מיין הענט, צו איך ברענג אריין די מזונות נאכן דאווענען, צו העלפן דא אנצוגרייטן די שמחה אין בית מדרש, איך רוק די טיש, געווענליך ער כאפט אינמיטן, סאו ווען ער כאפט אינמיטן אז ס'גליטשט זיך אראפ, פלאנט ער עס צוריק אנצוטון, איז אויב אזוי קומט דאך אויס אז ס'איז געווען דעתו להחזיר, איי וועסט מיר זאגן אבער שוין ווען ער האט זיך געכאפט איז שוין רוב טלית שוין געווען אראפ, אבער די מחבר פסק'נט דאך אז איך זאג נישט רובו ככולו, און אפילו א חלק פון די טלית איז נאך אנגעטון, דארף איך נישט מאכן קיין נייע ברכה, וואס כאטשיג אונז האבן געזאגט אז די טורי זהב מיט די גר"א מיט די אלעד איז דא וואס דינגען זיך אויף דעם, אבער למעשה האט די מחבר געפסק'נט אז אפילו איז נאך דא א מקצת אנגעטון, דארף מען נישט מאכן קיין נייע ברכה, און אזוי פסק'נט דער ראב"ד אויך אין שולחן ערוך, ממילא אויב אזוי זאגט ער אז דו האסט זיך נאך געכאפט אינמיטן, איז עס דעתו להחזיר, איז עס דעתו להחזיר דארף איך נישט מאכן קיין נייע ברכה, איז ממילא קומט אויס אזוי. אזוי ווי איך זאג אייך, איך טייל נישט, איך זאג נישט פאר מענטשן וואס צו טון, אונז האבן געזאגט דריי זאכן וואס עס שטייט אין שולחן ערוך ווען מען דארף מאכן נייע ברכות, און לאמיר עס איבערזאגן, אין שולחן ערוך שטייט אז ווען א מענטש גייט אין בית כסא און ער טוט אויס די תפילין און ער קומט צוריק דארף מען מאכן א נייע ברכה, אין שולחן ערוך שטייט אז א מענטש ווען די תפילין רוקט זיך אים אוועק פון די זייט און ער רוקט עס צוריק דארף מען מאכן א נייע ברכה, אין שולחן ערוך שטייט אז ווען די טלית גליטשט זיך אראפ דארף מען מאכן א נייע ברכה. האב איך אייך געזאגט אז די אלע דריי איז למעשה דא א גרויסע עולם וועלכע מאכט נישט קיין ברכה, כאטשיג אזוי ווי געשמועסט, איך חזר נאכאמאל איבער, לויט די משנה ברורה, לויט די ראב"ד אין די אלע פעלער דארף מען יא מאכן א ברכה, אבער עס איז דא א גרויסע וועלט וואס מאכט נישט קיין ברכה, האב איך פארענטפערט פארוואס די אלע האבן נישט געמאכט קיין ברכה וואס זיי האבן געהאלטן אז עס איז נישט קיין היסח הדעת, און ביי די לעצטע פאל די טלית זיך געגעבן א גליטש אראפ, וואס דאס איז מיר אינטערסאנט, ווייל דא. מאכן אסאך מענטשן יא א נייע ברכה, אזוי ווי איך אליינס געזען פריער אז א גרויסע עולם מאכט אויף דעם א נייע ברכה, דא איז דא די מערסטע צדדים נישט צו מאכן קיין נייע ברכה, ביי די תפילין אז מען גייט אין בית כסא כמעט נישט דא קיין טעם פארוואס מען זאל נישט מאכן קיין נייע ברכה, דא ווי ווי מען זאגט איז דא אסאך פוסקים, אזוי ווי איך האב געזאגט, מחצית השקל, רבי עקיבא אייגער, דער מהרש"ג, דער אמרי יושע, אסאך פוסקים וועלכע זענען מצדד להקל, און דא איז למעשה דא א גרויסע וועלט וועלכע מאכט יא א נייע ברכה, אבער ווי מען זאגט יעדער איינער ווי אזוי ער טוט אין דעם איז פיין. איז קען ער ווייטער אזוי טון ווי אזוי ער האט געטון ווי אזוי ער איז נוהג צו טון ביי אזעלכע שאלות. יעצט לאמיר גיין יעצט צו רעדן מיט נאך א היסח הדעת וואס ס'קומט לגבי שלאפן. און ס'באמת וואלט מען געדארפט האבן א ביאור בכלל אויף טלית טליתים קטנים. און דעם אליינס דארף זיין פארוואס מען מאכט, כ'מיין אז רוב וועלט, על כל פנים ביי די חסידישע וועלט מאכט רוב מען מאכט נישט קיין ברכה, וואס אין שולחן ערוך איז עס אביסל שווער, וואס האט בפשטות די שיעור וכדומה, ס'איז אויך אין דעם א א זאך, ס'האט לכאורה פון פון א שיעור פון ר' מתחסר ראשו ברובו של קטן, און א גדול הולך בשוק, אבער למעשה. מיין איך אז די וועלט על כל פנים, די חתונה געהאטע איז זיכער אז מען פארלאזט זיך און מען מאכט די ברכה אויף די טלית גדול, האט מען אינזין אז מען וויל פטר'ן אויכעט די טלית קטן, מען מאכט נישט קיין נייע ברכה. אבער איך וויל יעצט גיין און רעדען וואס וואלט געדארפט אויסקומען א מענטש וועלכער מאכט יא א ברכה אויף די טלית קטן, און מ'וועט זען נאכדעם פארוואס איך זאג וואס איז נוגע. איז יעצט אזוי, די שאלה איז ווען א מענטש לייגט זיך שלאפן מיט א טלית קטן, ער גייט שלאפן מיט זיין טלית קטן, צו צופרי ווען ער שטייט אויף דארף ער מאכן א נייע ברכה אדער דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה. און וואס איז די שאלה? ניין, יעצט איך זייער גוט, מ'דארף רעדן צו טוישט, דערווייל לאמיר רעדן אז ער בלייבט מיט די זעלבע ציץ, ער גייט מיט זיין זעלבע טלית קטן צו ער גייט בייטאג, גייט ער מיט דעם שלאפן. פארדעם וויל איך מקדים זיין אז דאס איז זיכער לכולי עלמא שטייט אין די תורה וראיתם אותו, דרש'נט די גמרא, פרט לכסות לילה, א בגד וואס מ'גייט מיט דעם ביינאכט, איז לכולי עלמא א כסות לילה איז פטור פון ציצית. די שאלה איז וואס מיינט כסות לילה? דאס איז די גרויסע שאלה, וואס מיינט כסות לילה? איז דא א גרויסע מחלוקת, די רא"ש און די רבינו תם האבן געלערנט אז ס'ווענדט זיך אלעס אין וועלכע סארט בגד ס'איז. איז עס א בגד וואס די בגד איז געמאכט צו גיין מיט דעם בייטאג, איז עס א כסות יום, איז אפילו ווען דו טוסט עס אן ביינאכט דארף איך מאכן א ברכה ווייל ס'איז א כסות יום. איז עס א בגד וואס איז געמאכט צו גיין מיט דעם ביינאכט, איז א כסות לילה, ס'איז פטור אפילו ווען איך טראג עס בייטאג. דער רמב"ם זאגט פונקט פארקערט, דער רמב"ם זאגט וואס קוקסטו אויף די בגד, קוק אויף די מענטש, די זמן, טוט ער אן א בגד בייטאג, א בגד פון ד' כנפות בייטאג, זאל ער מאכן א ברכה, טוט ער נישט אן קיין בגד פון ד' כנפות בייטאג נאר ביינאכט, מאכט ער נישט קיין ברכה. דאס איז למאי נפקא מינה? א מענטש וועט אנטוהן די טלית ביינאכט, די טלית גדול וועט ער אנטוהן ביינאכט, יום כיפור, דא מענטשן וואס זענען פארשלעפט, כל נדרי דארף מען אנהייבן באצייטנס, אבער ער האט זיך פארשלעפט און ער האט נאכנישט אנגעטוהן זיין טלית ביז ס'איז שוין געווארען נאכן שקיעה, קען נאך מאכן די ברכה אויף די טלית גדול, לויט די רא"ש, נישט קיין פראבלעם, קען איך מאכן א ברכה, פארוואס? ס'איז א בגד של יום, אפילו יעצט איז ביינאכט, ס'איז א בגד של יום, לויט די רמב"ם נאו, יעצט איז ביינאכט, ביינאכט קען מען נישט מאכן קיין ברכה. א מענטש וועלכער גייט מיט א טלית קטן, א מענטש וועלכער גייט מיט זיין טלית קטן וואס ער נוצט פאר א שלאף ציצית, ער נוצט זיין טלית קטן פאר א שלאף ציצית, און מען שלאפט אים מיט א טלית קטן, און ער וויל עס יעצט אנטון בייטאג, משום איזה סיבה שהוא וויל ער אנטון יעצט זיין שלאף ציצית זאל ער אנטון בייטאג, לויט די רא"ש, ביסטו נישט מקיים יעצט די מצות ציצית, ווייל ס'איז א בגד של לילה, ס'איז א כסות לילה, לויט די רמב"ם בין איך יא מקיים די מצוה, דארף איך יא מאכן, דארף איך יא, ביסטו מקיים די מצוה, איך דארף מאכן א ברכה, און אלעס אזוי ווייטער. דאס איז דאך די גרויסע שאלה צי די בלענקעטס די דאכענעס דארף מען האבן ציצית אדער נישט, ווייל אויב גייסטו ווי די רא"ש, ס'איז א כסות לילה, ס'איז געמאכט צו שלאפן מיט דעם ביינאכט, איז דארף איך נישט מאכן, דארף איך נישט ארויף לייגן ציצית. אבער לויט די רמב"ם וואס די רמב"ם זאגט אז ס'ווענדט זיך אלעס ווען איך באנוץ די בגד, א מענטש וועלכע, ס'איז דא די חשובע עולם שטייט אויף ביים עלות, אבער ס'דא אידן וואס זיי שלאפן אביסל אריין אביסל נאכן עלות, און וואס איז לויט די רמב"ם איז מחויב בציצית, די זעלבע זאך א מענטש לייגט זיך אראפ נאכמיטאג, לויט די רמב"ם איז מחויב בציצית. און דאס איז די מחלוקת, און מען פארענטפערט עס שוין, עס איז באלד פארענטפערט שוין פארוואס למעשה די וועלט איז מיקל און מען לייגט נישט אויף דעם די פארשידענע תירוצים פארוואס אונז לייגן נישט ארויף קיין ציצית אויף א דאכענע יוצא זיין די רמב"ם. להלכה נעמען אונז אן אז צו מאכן א ברכה דארף זיין ביידע לחומרא. צו מאכן א ברכה דארף איך האבן סיי די טעם פון די רא"ש און סיי די טעם פון די רמב"ם צו מאכן א ברכה. דאס הייסט א מענטש וועט אנטון א טלית גדול ביינאכט וועט ער נישט מאכן קיין ברכה, יום כיפור דארף מען זען אנצוטון די טלית פארנאכטס, איז א מענטש וועט אנטון א טלית של יום ביינאכט און נישט מאכן קיין ברכה, א מענטש וועט אנטון א שלאף ציצית בייטאג וועט ער אויך נישט מאכן קיין ברכה, ווייל איך נעם אן אלס ספק ברכות להקל נעם איך ביידע אז איך מאך נישט קיין ברכה, אבער אגב קומט אויס א אינטערסאנט מען רעדט שוין וויל איך זאגן אגב א אינטערסאנטע זאך ס'קומט אויס א וויכטיגע נקודה אז ביינאכט ווייסט מען איז דא אידען וועלכע שלאפן מיט ציצית, אידען וואס שלאפן נישט מיט ציצית, די רמ"א אין סימן כ"א קומט אויס אז מען זאל נישט, קען אפילו זיין א שאלה פון א בזיון, אז מען פלעגט נישט שלאפן מיט קיין ציצית ביינאכט איז מען פטור און געענדיגט, מען ווייסט אז על פי ארי הקדוש, מגן אברהם ברענגט אראפ די ארי הקדוש, שלאפט מען יא מיט ציצית, נישט ווייל ביסט מקיים די מצוה, די ארי הקדוש פלעגט אויפשטיין פאר, וויפיל איז געשלאפן, זיך נישט אויפשטיין פאר עלות, די אידן אמאל פלעגן אויפשטיין פריער, זיך נישט, נישט ווייל מען גייט מיט דעם צופרי ווייל מען שלאפט מיט דעם אריין, ווייל די קדוש געהאלטן ס'איז א שמירה, ער געהאלטן ס'איז א שמירה, ס'איז נישט אלס די חלק מקיים זיין די מצוה, אבער איך וויל אייך זאגן אז היינט וואס למעשה איז דא א גרויסע עולם וואס מען שלאפט אביסל, מענטשן לייגן זיך אראפ נאכמיטאג, עס איז דא מענטשן וועלכע צופרי שטייט ער נישט אויף ממש ביים עלות, ער לייגט זיך שפעט, ער קען שלאפן אפאר שעה נאך די עלות, איז לויט די רא"ש, לויט די רא"ש וואס ס'ווענדט זיך אייביג אין די בגד צו א כסות יום אדער כסות לילה, איז דער מענטש איז כדאי זאל אינזין האבען, רוב מענטשן האבן א באזונדערע ציצית אדער שלאפן, לאמיר זאגן א קאטענע ציצית, זאל אינזין האבן אז ער איז מייחד די בגד ס'זאל זיין א כסות יום און כסות לילה. ער זאל עס נוצן אויף אלע ביידע. ס'זאל זיין א כסות יום און א כסות לילה. וואס וועט זיין די אויפטו אויף דעם? די אויפטו מיט דעם וועט זיין אז לויט די רא"ש, יעדע מינוט וואס ער שלאפט מיט די ציצית איז ער מקיים א מצוה. ווייל דער ראש קוקט אויף די בגד, און דאס איז א בגד, א בגד של יום ולילה איז דאך מחיוב בציצית מיט די ראש, סאו א ברכה קען מען נישט מאכן אלס א ספק ברכות להקל, אבער ס'קען זיין אז חוץ פון שמירה, א מענטש וועלכע שלאפט מיט א טלית קטן ביינאכט, חוץ פון שמירה קען זיין אז לויט די שיטת הראש איז ער מקיים יעדע מינוט א מצוה אויך, דאס איז א געוואלדיגע זאך צו וויסן אז מ'קען מקיים זיין א מצוה לויט טייל פון די ראשונים. על כל פנים, יעצט וואס וועט זיין די הלכה, שטייט אז א מענטש וועלכער וועט שלאפן מיט די בגד ביינאכט, ער שלאפט מיט זיין געהעריגע ציצית, שלאפט ער מיט דעם ביינאכט. עס שטייט אין שולחן ערוך אז עס שטייט קומט שטייט אויף צופרי דארף מען מאכן א נייע ברכה, דארף מען מאכן א נייע ברכה. איז לויט די רמב"ם זייער פשוט וואס איך דארף מאכן א נייע ברכה, ווייל ביינאכט האסטו דאך נישט מקיים געווען די מצוה, די רמב"ם האלט אז ביינאכט איז מען נישט מקיים קיין מצוה אפילו דו גייסט מיט א בגד יום, אבער לויט די ראש וואלט איך מקיים געווען די מצוה, איז פארוואס זאל איך מאכן א נייע ברכה? וויאזוי קען איך מאכן א נייע ברכה? איך האב דאך א גאנצע נאכט מקיים געווען די מצוה. ממילא איז כאטשיג שטייט אין שולחן ערוך אז מען מאכט א ברכה, און די טעם וואס מען מאכט די ברכה איז ווייל אזוי קומט אויס אין די ראש, ווייל אפילו אויב איך האלט, אזוי קומט אויס אין תשובת הראש, אז אפילו אויב איך האלט אז די בגד איז געווען מחיוב ביינאכט, אבער ס'איז דא אנדערע בגדים וועלכע זענען פטור ביינאכט. ס'איז דא אזא זאך פון כסות לילה, למעשה איז דא א כסות לילה ס'איז פטור, איז דאס הייסט שוין א היסח הדעת, דאס הייסט שוין א הפסק וואס אז מ'זאל נישט דארפן מאכן, אז מ'זאל דארפן צופרי מאכן א נייע ברכה. אבער די ב"ח און טורי זהב זאגן ניין, לויט די ראש דארף מען נישט מאכן קיין ברכה, נישט געווען קיין הפסק, ווי איז געווען א היסח הדעת? כ'האב מקיים געווען בייטאג די מצוה און איך האב מקיים געווען ביינאכט די מצוה. איך גיי מיט א כסות יום, איך גיי מיט א כסות יום בין איך מקיים די מצוה, נישט קיין הפסק, ממילא דארף איך נישט מאכן קיין ברכה. סאו קומט אויס אז אויב א מענטש, איך רעד דאך פון די אידן וואס זיי מאכן א ברכה אויף די טלית קטן, איז אויב איז ער געשלאפן מיט זיין טאג ציצית, וועט ער נישט דארפן מאכן קיין נייע ברכה. אבער אויב האט ער אויסגעטון, ער האט געטוישט ציצית, ער איז געשלאפן מיט א שלאף ציצית, און ער טוט אן צוריק די געהעריגע ציצית וואס ער טראגט געווענליך בייטאג, איז דעמאלטס לכולי עלמא איז דא א הפסק מיט א היסח הדעת, און וועט דארפן מאכן א נייע ברכה. אבער אזוי ווי איך האב געזאגט, איז דא וואס פארלאזן זיך אויף די טלית גדול, און דאס אליינס איז א גאנצע שמועס פארוואס מען זאל זיך פארלאזן אויף די טלית גדול, ס'איז עפעס אזא עולם הפוך, מען וועט נאך דארפן אפשר אמאל רעדן דערפון, וואס די קליינע קינדער וואס האבן זיכער נישט קיין שיעור, די קליינע זיי גייען ממש מיט ס'איז נאר חינוך, ס'איז ממש גארנישט, זיי אין חדר לערנט מען אויס צו מאכן א ברכה, און די גדולים וואס אונז האבן מיר, די בחור קויפט מען בר מצוה בחור א שיינע פיר און צוואנציגער א זעקס און צוואנציגער, מען וויל ער זאל האבן די ריכטיגע שיעור, און מען מאכט נישט קיין ברכה, שוין, איז דאס ווענדט זיך שוין ווי אזוי דאס א טלית יוצא בשוק, איך, ס'איז נישט דא יעצט די צייט, עס איז א אריכות הדברים צו דאס מסביר זיין פארוואס אזוי, אבער למעשה איז אזוי, וויל איך נאר זאגן אז די וואס מאכן א ברכה איז נאר אויב האט ער געטוישט די ציצית דעמאלס זאל ער מאכן א נייע ברכה. אבער וואס טוט זיך א מענטש וועלכער גייט בייטאג שלאפן מיט זיין ציצית, איז דעמאלטס דארף ער זיך נישט מאכן קיין ברכה, פארוואס? ווייל לויט די רמב"ם ס'איז א בגד של יום, איך גיי דאך בייטאג יעצט שלאפן, לויט די ראש איז עס בכלל נישט קיין הפסק, ממילא אויב אזוי איז דארף איך נישט מאכן זיכער נישט קיין, אויב איך שלאף בייטאג מיט מיין ציצית דארף איך זיכער נישט מאכן קיין נייע ברכה, די שאלה נאר וועט זיין אויב איך לייג מיך שלאפן בייטאג און איך טוה אויס מיין טלית, כ'וויל נישט מיין טלית זאל ווערן צוקנייטשט, כ'האב א שיינע וואלענע ציצית, כ'לייג עס אויפן זייט, יעצט ווען איך גיי עס צוריק אנטוהן, איז דא דא א גרויסע שאלה אויב דאס הייסט א היסח הדעת אדער דאס הייסט נישט קיין היסח הדעת, ממילא אויב אזוי זאגט די משנה ברורה אז וויבאלד ס'איז א גרויסע שאלה זאל די מענטש פרובירען צו עס זיך אביסל צודעקן מיט דעם, בשעת ער שלאפט זאל ער עס נוצען, אזוי זאל ער נישט אינגאנצן מסיח דעת זיין דערפון, נישט אינגאנצן מסיח דעת זיין, וועט ער קענען מאכן א ברכה אפילו ווען ער שטייט אויף אויכעט. אקעי, סאו ס'איז געווען ווי מ'זאגט, ס'איז דא נאך אסאך מקצועות און יעדע זאך וויל איך נאר זאגן אביסל, וויל איך נאר זאגן נאך וויכטיגע זאכן, אז מ'האט שוין גערעדט פון טלית ותפילין, וויל איך ענדיגען נאך צוויי וויכטיגע הלכות וועגן די תפילין. מ'ווייסט מען אז צווישן די תפילין של יד און די תפילין של ראש טאר מען נישט מפסיק זיין, מ'טאר נישט אויסרעדען, מ'טאר נישט מאכן קיין הפסק. א מענטש וועלכע האט יא אויסגערעדט צווישן די של יד און של ראש, וואס איז די הלכה? מאכן א נייע ברכה. לויט אונז פסק'נען מיט די רמ"א, א מענטש האט אויסגערעדט צווישן די תפילין של יד און תפילין של ראש, דארף ער מאכן צוויי ברכות, דארף ער מאכן צוויי ברכות, סיי די ברכה פון להניח און סיי די ברכה על מצוות. יעצט די שאלה איז, פארוואס דארף איך מאכן צוויי נייע ברכות און פארוואס טאר איך נישט אויסרעדען? די תירוץ איז, טאר נישט מאכן קיין היסח הדעת, ווייל דו מאכסט א היסח הדעת ביסטו גורם נאך א ברכה. כאטשיג איך פסק'ן אז תפילין של יד און תפילין של ראש זענען צוויי מצוות, אבער מען טאר נישט סתם גורם זיין ברכות שאינן צריכות. פארוואס זאלסטו אויסרעדן און מאכן יעצט צוויי נייע ברכות? בעסער רעד נישט אויס, וועט די ברכה פון די להניח וואס האסט געמאכט אויף די תפילין של יד וועט אויך ארויפגיין אויף די תפילין של ראש. און פאר דעם די הלכה אז מען טאר נישט אויסרעדן צווישן די יד און של ראש. קומט אויס לויט דעם אז אויב איך מאך נישט קיין ברכה אויף מיין תפילין, פארוואס מאך איך נישט קיין ברכה אויף מיין תפילין? ווייל איך האב אזוי ווי פריער געזאגט, איך האב אויסגעטון מיין תפילין אינמיטן דאווענען, געגאנגען אין בית כסא פאר פינף מינוט און איך טו עס יעצט צוריק אן, וואס איך האב געזאגט לויט די מנהג העולם וואס מען מאכט נישט קיין ברכה ווען איך טו עס צוריק אן, איך מאך יעצט נישט קיין ברכה. איך ווייס ס'דא אידן וואס טוען אן חול המועד תפילין, ווייסטו דאך, די רמ"א האט דאך גע'פסק'נט מ'דארף גיין מיט תפילין. צווישן די אידן וואס גייען מיט תפילין חול המועד, איז דא וואס מאכן א ברכה און וואס מאכן נישט קיין ברכה. די וואס מאכן נישט קיין ברכה, וואלט לכאורה נישט געווען קיין פראבלעם, זיי זענען נישט גורם א ברכה שאינה צריכה. און יעצט אז די אידן וועלכע גייען נישט מיט תפילין חול המועד, גייען דאך אבער מיט רבינו תם תפילין, יא? ס'איז דאך זה תלוי בזה. ס'איז נישט ממש תלוי, אבער דאס די חסידים גייען מיט רבינו תם תפילין, און מ'גייט נישט חול המועד. איז אז מ'גייט מיט רבינו תם תפילין, איז מאכט דאך אויך נישט קיין ברכה, דאך א ספק, מ'טוט דאך עס נאר אן אלס א ספק, מאכט מען נישט קיין ברכה. סאו מעג איך אויסרעדן צווישן די של יד און די של ראש ביי די תפילין פון די רבינו תם? איך מאך ממילא נישט קיין ברכה. וואס זאגט איר? לכאורה וואלט געדארפט אויסקומען אז מ'מעג, ווייל איך האב נישט קיין פראבלעם מיט א ברכה שאינה צריכה. פון דעסט וועגן ברענגט דער בית יוסף מגן אברהם אלע ברענגען א תרומת הדשן, וואס דער תרומת הדשן האט געזאגט, ניין, כ'האב א באזונדערע טעם פארוואס איך וויל נישט זאלסט אויסרעדן צווישן די של יד און של ראש, אן דעם וואס דו וועסט גורם זיין א ברכה שאינה צריכה. וואס איז די טעם פארוואס וויל איך נישט? שטייט אין די פסוק והיה לאות על ידך ולזכרון בין עיניך, וויבאלד די תורה שרייבט נישט והיה לך לאות על ידך והיה לטוטפות בין עיניך, איין והיה גייט ארויף אלע ביידע, והיה לאות על ידך לטוטפות בין עיניך, רופט עס אן, די פוסקים רופן עס אן הוויה אחת לכולם, ס'איז איין והיה, אונז ווילן עס מאכן פאר איינס, כאטשיג ס'איז צוויי מצוות, א מענטש וועלכע האט נאר די תפילין של יד, נאר די תפילין של ראש, זאל ער אנטון וועלכע ער האט, געווען ביי די מלחמה איז געווען אידן וואס האבן נאר געהאט איינס, דארף ער אנטון איינס, צו האלטן ס'איז צוויי מצוות, די משנה זאגט אז תפילין של יד של ראש אין מעכבין זו את זו, אויף דעסטוועגן א מענטש וועלכע האט יא תפילין של יד און תפילין של ראש איז א מצוה זאל זיי מחבר זיין ס'זאל זיין איין הוויה אחת זאל ער עס מאכן איינס, פאר דעם איר אלע ווייסט אז אונז גיימער נישט אויסרעדן צווישן די של יד און די של ראש אפילו ווען איך מאך נישט קיין ברכה. אבער יעצט גיי איך צו אייך די נעקסטע שאלה, אבער וואס וועט זיין אז איך טוה אן מיין תפילין של יד, און פאר איך טוה אן די תפילין של ראש הער איך ווי מען זאגט יעצט קדוש קדוש, אדער מען זאגט יהא שמיה רבא, מען זאגט א ברכו, איך וויל נישט פארפאסן די דברים שבקדושה, זאל איך אויסרעדן אדער נישט אויסרעדן? איז דא וועט זיך ווענדען צו דו האסט געמאכט א ברכה אדער נישט. אויב האסטו געמאכט א ברכה, האסט געמאכט א ברכה טארסט נישט אויסרעדן, ווייל דו ווילסט ענטפערן א דבר שבקדושה, פאר דעם גייסטו יעצט גורם זיין א נייע ברכה? טאר איך נישט מאכן א נייע ברכה? טאר איך נישט אויסרעדן? ווייל דו ווילסט ענטפערן א דבר שבקדושה איז נישט קיין היתר, טאר איך נישט אויסרעדן. אבער אויב איך מאך יעצט נישט קיין נייע ברכה, למשל, ס'איז חול המועד, למשל, צווישן די רבינו תם תפילין, די יד און של ראש, ממילא, זאגן דברים שבקדושה, כ'קען נישט גורם זיין א נייע ברכה, שוין, וועל איך מוזן זאגן, האב איך נישט קיין ברירה מעג איך זאגן, אזוי איז פסק'נט דער מגן אברהם, אזוי נעמען אונז אן להלכה למעשה. איז אבער וויל איך אייך זאגן אז דאס איז נישט לכולי עלמא, ס'איז נישט די בעסטע עצה, און איך וויל יעצט נישט אריינגיין אין דעם, ס'איז געווען ערליכע אידן וועט מיר אננעמען זאגן אז יענער ערליכע איד האט געטוישט די רבינו תם תפילין בהויך שמונה עשרה, ס'איז דא, מ'קען עס פארענטפערן, איך רעד יעצט ווער ס'האט נישט אזא קבלה. וואס ביי אים טוישט מען נישט די תפילין של יד און של ראש ביי הויך שמונה עשרה, הרב וואלף דא טוישט מען עס ביי הויך טוישט עס דווקא יא ביי הויך שמונה עשרה. שוין, וואלט איך חרטה ווען איך וואלט געוואוסט וואלט איך בכלל נישט אנגעהויבן די שמועס. אבער איינער וואס האט נישט דעם מנהג זאל עס לכתחילה נישט לייגן, פארוואס? ווייל דער רבי עקיבא אייגער מיט די אליה רבה מיט נאך פוסקים זיי זאגן איין מינוט, נאר דו רעכנסט דיך נאר צו ביסט גורם א ברכה אדער נישט, וואס איז מיט די אנדערע זאך פון הוויה אחת? עס דארף דאך זיין הוויה אחת, און פארוואס וועגן הוויה אחת לאזטו יא אויסרעדן דברים שבקדושה? ממילא זיי האבן געהאלטען די תפארת שור אז מען זאל נישט אויב די תפארת שור האט זיך גע'פסק'נט למעשה אז אפילו ביי די רבינו תם תפילין זאל מען נישט ענטפערען קיין קדושה צווישן די יד און של ראש, איז כאטשיג אונז פסק'ן נישט אזוי, רוב האבן נישט אזוי גע'פסק'נט, קלויזענבורגער רב זכרונו לברכה האט אזוי גע'פסק'נט אבער רוב פסק'נען נישט אזוי ווי דער רבי עקיבא אייגער און די אליה רבה און תפארת שור, אבער ס'דא אזא שיטה, פארדעם לכתחילה. איז מען נישט מפסיק אין ענטפערן דברים שבקדושה. עס איז דא נאך טעמים וועגן אויסהערן הויך שמונה עשרה, וואס איך וויל יעצט נישט אין דעם אריינגיין, נאך דערצו אז דא איז די מנהג המקום נישט אזוי. אבער איך האב נאר גערעדט אין די נקודות, מען דארף וויסן אז דאס איז די חילוק צווישן די אויסרעדן, צו די פראבלעם איז די גורם זיין א ברכה שאינה צריכה, אדער די טעם איז וועגן די אנדערע טעם וועגן הוויה אחת. איך וויל אייך זאגן, קודם כל די עולם זאל מכיר זיין טובה זיין פאר די מנהל, איר מיינט אזוי, מען קומט אן שיעורים דא שיעורים, די מנהל האט מיך גערופן ערב שבת, נישט נישט אסאך פאר די זמן, וועגן א שיעור די וואך, מוצאי שבת האט ער מיר נאכאמאל גערופן, איז אזוי, מען פארנומען דעם ערב שבת, מוצאי שבת איז א לחץ, שוין, מען האט גערעדט די נושא יענע נושא, מען האט דן געווען וועלכע נושא מען רעדן, אדער אפשר היסח הדעת, זאג מיר נאר וואס גיי איך, זאג איך אים כ'גיי פרובירן, היסח הדעת איז א גרויסע מקצוע, מ'וועט זען וויפיל מ'קען קאווערען, אפשר טלית, אפשר תפילין, אפשר נאך איין מקצוע, ניין ניין כ'זאל רעדן פון כל התורה כולה, כ'רעד היסח הדעת ווען א מענטש מאכט א ברכה, א ברכה שאינה צריכה, כ'זאל דעקן די גאנצע, איך האב אייך געזאגט, וואס וואס וואס, מ'קען נישט, תורה איז גרויס, פאר דעם דארף מען קומען אסאך לערנען ווייל די תורה איז זייער גרויס, איז דא אסאך צו רעדן אין היסח הדעת, און אזוי ווי איך האב דערמאנט, מ'קען רעדן פון שחיטה, מ'קען רעדן פון מזוזה, מ'קען רעדן פון חלה, אבער נאך איין נקודה ווייל ס'איז ממש פיר מינוט. וואלט איך אין דעם ווי מען זאגט אליינס געקענט אין דעם מאריך זיין שטארק, איז ביי די ברכת התורה, וואס איך וויל מ'זאל ארויסנעמען די נקודה אויף למעשה נאר. איר ווייסט ברכת התורה מאכט מען א נייע ברכה יעדן טאג. די שאלה איז נאר פארוואס מאך איך נישט קיין ברכה יעדעס מאל וואס איך גיי לערנען, יעדעס מאל איך עפן א גמרא וואלט איך געדארפט מאכן אשר קדשנו במצותיו לעסוק בדברי תורה, בחר בנו מכל העם, מיר זענען יעצט מקיים א מצוה, ס'איז אזוי ווי אלע אנדערע מצוות וואס א מענטש דארף מאכן א ברכה ווען מ'איז מקיים די מצוה, איך טוה אן מיין טלית, טוה אן מיין תפילין, און מ'לייג ארויף א מזוזה, איז דאך אויך א מצוה, וואס מאך איך נישט יעדעס מאל א נייע ברכה? וואס איז די ענטפער? די ענטפער איז ווייל ס'איז נישט דא ביי דעם קיין היסח הדעת. פארוואס איז נישט דא קיין היסח הדעת? ווייל שטייט והגית בו יומם ולילה, א מענטש דארף לערנען א גאנצע טאג און א גאנצע נאכט, א מענטש איז קיינמאל נישט מסיח דעת פון לערנען, ווען ער האט צייט לערנט ער. און וואס וועט זיין א איד וועלכער זאגט אייך, איך האב מיין קביעות עתים לתורה, איך לערן צופרי א שעה און ביינאכט א שעה און דעטס איט, איך לערן נישט מער פון דעם, איך פארמאך, קענסט נישט קומען צו לערנען. איז דא א גרויסע שאלה אין די פוסקים צו ער דארף מאכן א נייע ברכת התורה אויב גייט ער שפעטער decide ן אז ער וויל יא לערנען. מגן אברהם און די לבוש האבן געהאלטען אז ער דארף מאכן א נייע ברכת התורה, אויף למעשה האבן זיי געהאלטן דארף מען א נייע ברכת התורה, אבער אונז פירן זיך נישט אזוי, אונז האלטן אונז פסק'ן אזוי ווי די טורי זהב, אפילו א איד וועלכע האט קלאר אינזין געהאט ער גייט נישט ווייטער לערנען, מאכט ער נישט קיין נייע ברכת התורה, פארוואס? בשלמא איך בין אריין בית כסא, געגאנגען אין בית המרחץ, ער איז געגאנגען עפעס ערלעדיגען, אבער האט דאך אינזין געהאט ער גייט באלד צוריק קומען לערנען, דער איד האט דאך קלאר געזאגט ער וויל נישט מער לערנען, פארוואס דארף ער מאכן א נייע ברכת התורה? שטייט אין די טורי זהב, זאגט די טורי זהב אז וויבאלד אז, איך זאג די לשון, כיוון שהחיוב תמיד רובץ עליו, א מענטש האט א חיוב אייביג צו לערנען, לא אם לא שהטרדה פוטרתו, נאר ווען ער האט עפעס א טרדה קען ער זאגן יעצט דארף איך נישט לערנען, ממילא קומט אויס אז וכל שאינו טרוד, ווען איך האב נישט קיין טרדה יעצט, חייב ללמוד, דארף איך גיין גלייך לערנען. הערט א לשון, זאגט ער, ולאו בדעתו תליא מילתא, מען פרעגט נישט דיך קיין קשיות צו דו ווילסט יא צוריק קומען אדער נישט לערנען, ס'איז דא א חיוב, מען דארף לערנען, ווען מען קען, דארף מען אויסנוצן די צייט דארף מען לערנען, ממילא אויב אזוי, זאג איך אז מען דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה, ועוד שרייבט ער דבסתמא דעתו לחזור ללימודו, אפילו א מענטש זאגט ער וויל נישט, ער ווייסט די כופין אותו עד שיאמר רוצה אני, וואס צווינגסטו אים? א גט וואס מען צווינגט איז נישט גוט, א קרבן וואס מען צווינגט איז נישט גוט, נאר ווייס איך די רמב"ם, יעדע איד וויל טוהן גוט, די טורי זהב זאגט, באמת, ער זאגט ער וויל נישט לערנען, בסתמא אמרינן דדעתו לחזור ללימודו, ער וויל יא לערנען, ער זאגט נאר אזוי ער וויל נישט לערנען, עכט וויל ער יא לערנען, און דאס פסק'נט מען אזוי איז אויף הלכה למעשה, דאס איז די איינציגסטע סיבה זאלט איר וויסן, נישט דא נאך א טעם, דאס איז די טעם פארוואס ווען א איד לערנט אפאר מאל אינמיטן טאג, מאכט ער נישט יעדעס מאל א נייע ברכה, איז ווייל א מענטש האט א חיוב צו לערנען אייביג, און ס'איז דעתו תמיד ללימודו, ממילא איז ער נישט מסיח דעת. ווען איז יא א היסח הדעת פון לערנען? דא איז שוין די באקאנטע מחלוקת, די רא"ש און רבינו תם, צו ס'האט צו טוהן מיט די שלאפן, צו ס'האט צו טוהן מיט א נייע טאג. וואס אלע ווייסן, די נפקא מינה איז, ער איז געווען אויף א גאנצע נאכט, צו דארף מאכן א ברכת התורה, צו א מענטש שלאפט אינמיטן טאג. אבער אונז קענען יעצט נישט רעדן פון דעם, אונז וואלטן זייער געוואלט, אבער וואס זאל מען טון, ס'איז שפעט, איז אויף דאס די שאלה והיסח הדעת, אבער אינמיטן טאג איז וועגן דעם, א מענטש'ס דעת איז כסדר צו לערנען, איך קום נישט זאגן קיין מוסר, דא איז א עולם וואס איז חשוב פון מיר, איך קען דא אפאר אידן וועלכע שטייען אויף פיר אזייגער, און איך קען אפאר אידן פון דא וואס זיי גייען צו אסאך שיעורים, ילכו מחיל אל חיל, מען גייט פון איין פלאץ צום צווייטען, מען נוצט אויס די צייט, אשריכם ואשרי חלקכם, אז מען נוצט די בעסטע זאך וואס איז דא צו טון, ס'איז גארנישט דא בעסער פון לערנען תורה, לימוד התורה והגית בו יומם ולילה, דער אייבערשטער זאגט אז איך האב באשאפן די וועלט און איך זאג אייך אז דאס איז די בעסטע זאך, כל חפציך לא ישוו בה, און אזוי זאגט די גמרא אין סוף מועד קטן, תלמידי חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל אל חיל, מען גייט פון בית הכנסת צו בית המדרש, פון בית המדרש צו בית הכנסת, מען לערנט און מען דאווענט. וויל איך אייך ווינטשען איר זאלט אלע ווייטער זוכה זיין לאנגע געזונטע יארען, צו נוצען קענען אויסנוצען די צייט, לערנען געזונטערהייט, עוד ינובון בשיבה, זאלן שוין אלע זוכה זיין צו די ביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. שכוח, שכוח, בשם איגוד שוטם שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי יוסף פאללאק שליטא פאר די היינטיגע שיעור, די schedule פון די שיעורים פאר די גאנצע חודש אין די back פון בית מדרש, וכן רבי חנן בן קשיא מרצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפי כח הרבו להם תורה ומצוות, שנאמר על רחבות מעין צדקו יגדיל תורה ויאדיר.